Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih caux yie mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh zunh nyei mienh zunh zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz caux hiuv nyei. Weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv muangx ninh nyei bou zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv Yesu Giduc dorh jienv yie, bun yie gan Ziouv nyei kuv jauv mingh. Yie yiem haaix ndau fai zoux haaix nyungc, Ziouv nyei buoz, Ziouv ken jienv yie mingh. Giduc dorh yie, Giduc dorh yie, Ziouv nyei buoz daaih ken jienv yie mingh. A'hneiv gan jienv orn-lorqc jauv mingh, Ziouv sung ninh nyei buoz daaih ken yie. Maaih deix ziangh hoc buangh zuqc kouv naanc, maaih deix buangh zuqc youc nzauh gamh nziex, maaih deix buangh zuqc njien-youh orn-lorqc. Ziouv sung ninh nyei buoz daaih ken yie. Giduc dorh yie, Giduc dorh yie, Ziouv nyei buoz daaih ken jienv yie mingh. A'hneiv gan jienv orn-lorqc jauv mingh, Ziouv sung ninh nyei buoz daaih ken yie. Yie tov Tin-Hungh dorh jauv yie mingh, maiv gunv yie yiem haaix norm deic-bung. Buangh longx fai nziouv yie zungv maiv gunv, weic zuqc Tin-Hungh zanc-zanc goux yie. Giduc dorh yie, Giduc dorh yie, Ziouv nyei buoz daaih ken jienv yie mingh. A'hneiv gan jienv orn-lorqc jauv mingh, Ziouv sung ninh nyei buoz daaih ken yie. Yie zoux ziangh gong leiz naaiv baamh gen, hnyouv Ziouv leih ndutv youc nzauh buonv kouv, weic zuqc duqv mingh taux tin-dorngh wuov, yietc liuz caux Ziouv Giduc dongh yiem. Giduc dorh yie, Giduc dorh yie, Ziouv nyei buoz daaih ken jienv yie mingh. A'hneiv gan jienv orn-lorqc jauv mingh, Ziouv sung ninh nyei buoz daaih ken yie. Yie nyei Yesu kungx meih puix duqv, maanc muotc maanc mienh ceng Ziouv hnangv, weic zuqc Ziouv hnamv mienh yaac ceix en, hoqc jiex maanc muotc hnamv maaih zaaih. Ceng ninh, ceng ninh, ceng yie Njoux Ziouv, zuangx sai-gorx lomh nzoih heuc jienv. Ceng ninh, ceng ninh mingh taux tin-dorngh, ceng taux duqv yunh yietc liuz ceng. Yie mbuo buangh Hnoi-hnoi taux guei seix, kungx oix zuqc Ziouv nyei njoux en. Ceng ninh, ceng ninh, ceng yie Njoux Ziouv, zuangx sai-gorx lomh nzoih heuc jienv. Ceng ninh, ceng ninh, mingh taux tin-dorngh, ceng taux dunh yunh yietc liuz ceng. Yie mbuo baaix meih Njoux Ziouv Yesu, Ziouv za'gengh jaaix jiex yietc zungv. Ziouv gengh hnamv yaac maiv haih guangc mbuo, meih yietc liuz beu jienv yie mbuo. Ceng ninh, ceng ninh, ceng yie Njoux Ziouv, zuangx sai-gorx lomh nzoih heuc jienv. Ceng ninh, ceng ninh, mingh taux tin-dorngh, ceng taux dunh yunh yietc liuz ceng. Ziouv Yesu jiez gorn yaac setv mueiz, ninh yietc jauv za'gengh yienc yie. Weic yienc yie nyei jauv yie ceng ninh, yaac kaux ninh dorh yie taux biauv. Ceng ninh, ceng ninh, ceng yie Njoux Ziouv, zuangx sai-gorx lomh nzoih heuc jienv. Ceng ninh, ceng ninh, mingh taux tin-dorngh, ceng taux dunh yunh yietc liuz ceng. Ceng Ziouv Yesu jaaix haic nyei mbuox, tin cai gueic jiex baaih ninh. Ziouv zorqv hungh muoc bun ninh ndongc jienv, weic ninh zoux maanc muotc nyei Ziouv. Ziouv zorqv hungh muoc bun ninh ndongc jienv, weic ninh zoux maanc muotc nyei Ziouv. Bun nyungc-nyungc fingx caux nyungc-nyungc mienh yiem naaiv lungh ndiev ndau-beih ceng ninh njang-laangc nyei Ziouv Yesu, weic ninh zoux maanc muotc nyei Ziouv. Ceng ninh njang-laangc nyei Ziouv Yesu, weic ninh zoux maanc muotc nyei Ziouv. Feix duqv yie caux wuov guanh tin cai lomh nzoih gueic jiex baaih Ziouv. Yietc liuz juangc jienv baaux nzung ceng ninh, weic ninh zoux maanc muotc nyei Ziouv. Yietc liuz juangc jienv baaux nzung ceng ninh, weic ninh zoux maanc muotc nyei Ziouv. O mbenc zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh haic Ziouv. Ziouv gengh longx haic. Ziouv yaac maaih qaqv maaih lingc tengx yie mbuo hingh jiex baamh gen, hingh jiex waaic nyei jauv. Yie mbuo mv zuqc buangh, mv zuqc ging borqc, maaih hnyouv daaih horc yie mbuo duqv baengh orn nyei ih norm wik taux naaiv daaih, ih ndorm mbuo duqv nzuonx taux naaiv daaih, juangc jienv yiem naaiv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh, juangc jienv yiem naaiv ceng Ziouv nyei mbuox, weic zuqc Ziouv za'gengh jaaix haic, puix duqv yie mbuo ceng, puix duqv taaih, puix duqv lungh ndiev mienh yietc zungv taaih nyei Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh haic Ziouv oc. Ziouv tengx jienv yie mbuo ih ndorm zoux nyei nyungc horpc Ziouv nyei za'eix, yaac maaih singx qiex nyei baaux nzung ceng Ziouv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh tengx jienv norm-norm jiu-baang, mv gunv yie mbuo Janx, yie mbuo mienh fai Janx jiu-baang yietc zungv, tov Ziouv tengx jienv ih hnoi yietc zungv juangc jienv ceng Ziouv nyei mbuox, bun Ziouv yie mbuo duqv njang-laangc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, yaac tengx jienv zunh doz mienh, tengx jienv ninh mbuo dauh dauh maaih qaqv maaih cong-mengh zunh doz, dorh Ziouv nyei kuv fienx daaih orn ninh mbuo nyei hnyouv. Laengz zingh Ziouv oc. Laengz zingh Ziouv nyei en, laengz zingh Ziouv nyei qaqv tengx jienv yie mbuo, weic zuqc yie mbuo baamh mienh mau haic maiv qaqv, yie mbuo hnoi-hnoi qiemx zuqc Ziouv nyei qaqv tengx jienv yie mbuo. Laengz zingh Ziouv nyei en oc. A'hneiv Ziouv, yaac tov Ziouv tengx jienv bun lungh ndiev mienh, nyungc-nyungc mienh, fingx-fingx mienh, dongh sienx nyei mienh muoz, tov Ziouv goiv ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo nzuonx daaih lorz Ziouv Tin-Hungh, juangc jienv ceng Ziouv nyei njang-laangc oc. Laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv, zanc yie mbuo nor daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Maaih gauh zueiz jiex nyei dorngx njang-laangc, hnangv norm jaaix nyei hungh muoz. Yiem Njoux Ziouv Yesu nyei m'nqorngv, Yesu nyei nzuih ceix en. Yesu nyei nzuih ceix en. Maaih maaih haaix dauh baamh gen nyei mienh haih beiv ninh ndongc naaiv nzueic? Ninh yaac gauh nzueic jiex yiem gu'nguaaic maaih njang-laangc nyei fin-mienh. Maaih njang-laangc nyei fin-mienh, ziouc buatc yie kouv ga'naanv wuov zanc, ninh njiec daaih tengx buangh nzauh. Ninh yiem ziepc nzaangc jaax weic tengx yie, yiem wuov ndaamv yie nyei zuiz, yiem wuov ndaamv yie nyei zuiz. Yie kungx weic Yesu haih ziangh jienv, yaac weic ninh haih njien-youh. Ninh tengx yie hingh jiex daaih nyei qaqv, ninh njoux yie cuotv zoux daaih. Ninh njoux yie cuotv zoux daaih. Ih hnoi mbuo juangc jienv hoqc Janx nyei waac gorngv The Questions Jesus Asked. Yesu naaic nyei waac benx part 2 da'nyeic ginc oc. Liuz Yesu naaic taux m'zing, m'zing oc, gorngv taux mbuo nyei m'zing maengh, m'zing maaih ndiangx ganx fai m'zing mangc duqv buatc biouv, m'zing njang oc. Naaic gaax mbuo nyei m'zing hnangv haaix nor nyei, Yesu naaic nyei waac hnangv nor. Mv baac buo joux waac ninh gorngv nyei, nzutv zunv da'betc joux, Yesu naaic taux mbuo nyei m'zing oc. The Question Jesus Asked, Part 2. Yesu naaic nyei waac da'nyeic ginc. Naaic gaax mbuo nyei m'zing oc, hnangv haaix nor, mbuo m'zing maengh fai? Fai m'zing maaih nqanx ndiangx torngv jienv fai? Fai mbuo m'zing njang mangc duqv buatc biouv, longx nyei biouv, mangc duqv hiuv duqv ndiangx fai oc? Lugaa Sou 6 zaang 39 yiemc mingh taux 42 yiemc. Luke chapter 6, verse 39 to 42. Mbuo buatc nzengc nor, yie doqc mbuo mangc jienv oc. Lugaa Sou 6 zaang 39 yiemc mingh taux 42 yiemc. Naaiv Yesu gorngv nyei waac oc. Yesu aengx gorngv waac beiv bun ninh mbuo muangx. Ninh gorngv, M'zing maengh mienh haih ken m'zing maengh mienh nyei fai? Hnangv naaic i dauh zungv ndortv kuotv mv zeiz? Horqc saeng maiv haih gauh hlo ninh nyei fin-saeng. Horqc saeng hoqc liuz nyungc-nyungc ziouc caux fin-saeng fih hnangv nyei. Meih weic haaix diuc buatc meih nyei gorx-youz nyei m'zing maaih la'fapv, yaac maiv hnamv taux ganh nyei m'zing maaih nqanx ndiangx? Ganh nyei m'zing maaih nqanx ndiangx, meih yaac maiv buatc, fungc haih mbuox gorx-youz, Gorx aac, yie tengx gorx baan cuotv m'zing nyei la'fapv oc. Beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh aah! Oix zuqc zorqv cuotv ganh nyei m'zing wuov nqanx ndiangx, meih ziouc haih mangc duqv zien tengx gorx-youz baan cuotv m'zing nyei la'fapv. Yie sienx dingc oc, mbuo mouz laanh mienh, maaih deix mbuo nyei m'zing maengh, maaih deix mbuo nyei m'zing maaih nqanx ndiangx. Mbuo maaih hnyouv oix tengx nyei oc. Mbuo oix maaih hnyouv oix dorh nyei, mv baac zorqv mbuo ganh m'zing maengh, mbuo yaac maiv haih dorh mienh. Zorqv mbuo m'zing maaih nqanx ndiangx, mbuo yaac maiv haih tengx mienh baan la'fapv. Mbuo zuqc m'zing njang nyei haih mangc duqv buatc Ziouv, haih mangc Yesu Giduc, liuz mbuo se haih mangc dingc ninh, liuz mbuo se haih dorh oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux tov Tin-Hungh tengx mbuo ih ndorm oc. Zaangc Diex Ziouv, yie gengh laengz zingh meih. Yie nyei hnyouv buangv nzengc Ziouv nyei en-zingh. Yie jangx taux Zaangc Diex duqv souv jienv naaiv, duqv maaih qiex maaih maengc weic Ziouv bun daaih hnangv. Ziouv, meih zeix yie mbuo daaih, meih yaac zuoqc yie mbuo nzuonx. Ziouv, yie mbuo zuiz-mienh, zinh ndaangc yie mbuo mouz laanh mienh zueiz jienv naaiv nyei mienh, Yie mbuo yiem lomc zaangc nyei mienh, zoux ziex nyungc, buangh zuqc ziex nyungc, zinh ndaangc zaangc zienh, zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv. Mv baac laengz zingh Ziouv nyei en zingh, Ziouv bun kuv fienx njiec taux yie mbuo mbu'ndongx, bun mienh zunh kuv fienx taux yie mbuo, bun yie mbuo haih m'zing njang, haih koi yie mbuo m'zing daaih mangc duqv buatc. Zinh ndaangc yie mbuo m'zing maengh, yie mbuo mangc mv buatc zien leiz. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, mv daan hnangv, Ziouv yaac dorh jienv yie mbuo taux naaiv daaih. Ih hnoi lengc jeiv nyei bun yie mbuo duqv zueiz jienv naaiv, yiem naaiv deic-bung, yiem norm jiu-baang, juangc jienv haih muangx Ziouv nyei waac. Yie mbuo corc maaih m'zing haih mangc, maaih m'normh haih muangx. Zaangc Diex, koi yie mbuo hnyouv daaih haih zipv Ziouv nyei waac, weic bun yie mbuo haih ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv nyei waac zoux, weic bun yie mbuo haih hnamv Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, meih nyei waac gorngv lungh ndiev jiex nzengc, mv baac yietc diemv Ziouv nyei waac zungv ndortv. Weic naaiv bun cing gorngv Ziouv nyei waac ndongc haaix jaaix, ndongc haaix jienv. Zaangc Diex, bun yie mbuo mouz laanh jiu-baang mienh hoqc hiuv meih nyei waac, hoqc hnamv meih nyei waac. Hnangv I^saa^yaa gorngv nor, Ziouv aac, meih nyei waac gengh jaaix. Hnangv Ye^le^mi gorngv nor, meih nyei waac gengh hnangv za'nyanc kuv nyei mueiz-dorngh gaam nyei ga'naaiv bun taux yie mbuo nzuih. Bun yie mbuo mouz laanh mienh yiem mbuo buonv-deic maengc, yiem biauv ziangh hoc hoqc Ziouv nyei waac, caux Ziouv gorngv waac, caux Ziouv jiu tong, dongh ninh mbuo duqv gapv zunv yiem naaiv ziangh hoc, ninh mbuo haih juangc jienv haih baaux nzung ceng meih, weic zuqc ninh mbuo yiem biauv, ninh mbuo nyei hnyouv, ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo ceng meih zanc-zanc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo ih ndorm. Zaangc Diex, bun yie mbuo mouz laanh mienh mangc gaax yie mbuo ganh nyei maengc, mangc gaax yie mbuo dongh haaix setv mienh, yie mbuo m'zing hnangv haaix nor. Yie mbuo maaih m'zing maengh fai, fai m'zing maaih nqanx ndiangx fai, fai m'zing njang nyei mangc duqv buatc Ziouv. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Yie gorngv mbuox mbuo, mbuo juangc jienv hoqc taux Yesu naaic nyei waac. Liuz yiem Siang-Ngaengc Waac Yesu naaic gauh camv jiex 100 lengh nzunc oc. Mv baac mbuo juangc jienv hoqc 10 nzunc hnangv. Liuz ih hnoi oc, Yesu naaic taux m'zing. Ninh naaic taux oc, ninh naaic nyei waac bun mbuo buatc taux oc, maaih buo setv m'zing. Maaih m'zing maengh mienh. Ninh gorngv m'zing maengh mienh haih ken m'zing maengh mienh nyei fai? Ninh naaic gaax oc. Ninh naaic nyei waac naaic, waac ganh dau ninh ganh mi'aqv. Mbuo hiuv duqv nyei oc, m'zing maengh mienh mv haih ken m'zing maengh mienh. Liuz ninh aengx naaic gaax ninh gorngv, weic haaix diuc oc, mbuo buatc mienh, mbuo nyei gorx-youz oc, m'zing maaih la'fapv, mv baac mv hnamv taux ganh nyei m'zing maaih nqanx ndiangx, buatc diuh domh ndiangx cuotv daaih baqv jienv oc, torngv jienv mbuo nyei m'zing. Liuz ninh gorngv borqv jienv ga'ndiev mingh oc, zorngv mbuo doqc jienv mingh, yie mv doqc taux, mv baac yie gorngv cou nyei. Ninh gorngv borqv jienv ga'ndiev, zorngv mbuo doqc Lugaa Sou 6 zaang 44 yiemc, ninh gorngv mbuo buatc biouv ziouc hiuv duqv biouv-ndiangx se haaix nyungc ndiangx. Maaih leiz gorngv mbuo m'zing njang oc, mangc duqv buatc biouv, liuz mbuo yaac mangc duqv buatc biouv-ndiangx, mbuo hiuv duqv gorngv biouv-ndiangx longx, biouv se daaih longx. Ninh hnangv nor gorngv bun mbuo mangc taux, weic naaiv oc, m'zing maengh, m'zing maaih ndiangx torngv fai m'zing mangc duqv buatc nyei, mbuo hoqc taux Yesu naaic taux naaic hnangv nor. Wuov nzunc hnoi yie naaic oc, Yesu naaic nyei waac bun taux mbuo, yie naaic gaax mbuo nyei m'zing hnangv haaix nor. Mbuo buatc hnangv yie gorngv nor, buatc m'zing maengh mienh, yie naaic gaax mbuo, mbuo buatc jiex m'zing maengh mienh niouv cie nyei fai? Mbuo buatc jiex m'zing maengh mienh niouv cie ndaix dorh mienh nyei fai? Fai niouv cie taxi dorh mienh nyei fai? Mbuo buatc oc, mbuo buatc m'zing maengh mienh zoux dorh jauv nyei mienh nyei fai? Mbuo hiuv duqv gorngv mv maaih oc, mv deix naaiv mv maaih. Maaih ziangh hoc oc, mbuo mouz laanh mienh yiem mbuo maengc naaic, mbuo zoux dorh jauv nyei mienh. Maaih deix oc, mbuo dorh jauv dorh mbuo ganh nyei maengc. Maaih deix naaic mbuo zuqc dorh mbuo ganh nyei maengc oc, ei Tin-Hungh waac. Maaih deix mbuo zoux die zoux maa nyei mienh oc, mbuo zuqc zoux dorh jauv nyei mienh, dorh mbuo hmuangv doic. Maaih deix oc, mbuo zoux gong nyei doic, mbuo zoux bieiv yiem mbuo gong faaux, mbuo zuqc dorh gong doic. Maaih deix mbuo dorh mbuo haih nziaauc doic. Maaih deix mbuo dorh jiu-baang doic. Mv gunv mbuo haaix setv mienh haaix nzangc mienh, mv baac mbuo mouz laanh mienh naaic maaih ziangh hoc mbuo dorh nyei. Mv baac jienv taux naaic mbuo nyei m'zing naaic mangc duqv buatc nyei fai? Naaiv hnangv nor, mbuo zorngv mbuo mangc mv buatc naaic mbuo mv haih dorh. Mangc mv buatc naaic mv hiuv duqv gorngv hnangv haaix dorh. Naaiv mv daan hnangv oc, mbuo jangx duqv zinh ndaangc oc, mbuo taux deic-bung daaih, zinh ndaangc mv gaengh maaih GPS wuov, mbuo heuc mienh dorh jauv nor oc. Maaih ziex dauh ninh mbuo mingh jiex nyei, mv baac weic zuqc ninh mbuo m'zing mv zieqv nzaangc oc, ninh mbuo jangx dorngx hnangv. Ninh mbuo gorngv zeiz lorqc, zinh ndaangc yie daaih nzunc buatc norm biauv siqv nyei, yiem norm dorngx aac, buatc mv diuh domh ndiangx nyei naaiv ga'hlen, mbuo taux naaic naaiv zeiz lorqc. Liuz camv-hnyangx deix mbuo mv mingh oc, ninh mbuo yienc setv ninh mbuo nyei biauv mingh, ndiangx ninh mbuo goix liuz oc, jangx mv duqv mi'aqv, weic zuqc m'zing zieqv nzaangc, zungv mv haih dorh. Mv zeiz ginv linh ndiev janx maaih jienv ga'naaiv dorh jienv mbuo mingh oc. Yie gorngv eix leiz naaiv, mangc mv buatc nor, mv hiuv duqv haaix nor dorh, m'zing zieqv nzaangc zungv aqc duqv dorh oc, weic zuqc ga'naaiv haih tiuv. Hnangv yie gorngv nor, maaih m'zing maengh nyei mienh aac, haih tengx mienh paaix m'zing nyei fai? Naaiv naaic eix leiz naaic gorngv taux haaix nor nyei? Se gorngv m'zing maengh nyei mienh naaic, maaih haaix nor dorh m'zing maengh mienh oc? Maaih leiz gorngv se gorngv meih zoux ndie-sai mienh, meih ganh m'zing maengh mienh, meih gorngv, yie zorc m'zing nyei mienh, yie tengx paaix m'zing nyei mienh, yie nyei m'zing mbuo hiuv duqv mv njang oc. Yie dangh muoz-ziux fai yie zorqv ga'naaiv naetv nyei m'zing. Mv baac heuc janx mingh paaix oc, maaih ziex nzunc janx gorngv oix paaix nyei fai oc? Yie zungv maiv doic heuc Janx paaix. Nzauh jienv zoux daaih gauh mv njang. Mv baac se gorngv paaix dauh mienh naaic ninh m'zing maengh mienh orqc, yie gauh fatv zungv gorngv taux loh. Zorngv dauh ndie-sai naaic ninh ganh m'zing maengh, ninh gorngv ninh oix tengx yie paaix nyei m'zing, bun yie m'zing gauh njang deix, naaic mv zeiz jauv orqc. Se gorngv maiv maaih, ninh hnangv yie gorngv mv maaih muoz-ziux, mv maaih naetv m'zing ga'naaiv, yie zungv mangc mv buatc. Mv baac mv deix ga'naaiv nor hnangv yie gorngv nor, maaih deix mienh gorngv, yie mv maaih muoz-ziux, yie haiz jiex daaih norm buoqc zaangc gorngv, yie nyei muoz-ziux waaic mingh, mv haih niouv cie. Mueiz duqv naaic hnangv. Maaih ziex dauh mbuo mv maaih muoz-ziux, mbuo zungv janx mbuo niouv cie, weic zuqc mbuo nyei niouv cie nyei sou gorngv jienv gorngv mbuo zuqc dangh muoz-ziux. Naaiv jienv nyei bun mbuo nyei, liemh mv haih niouv cie se gorngv mv haih dorh fu'jueiv mingh doqc sou. Naaic maaih ziex nyungc nyei oc. Naaiv naaic ganh hnangv yie gorngv, yie ganh nor, yie ga'naaiv zungv lorz mv buatc naaic nzunc baav naaic. Weic zuqc yie zorqv nyei muoz-ziux an jienv norm dorngx oc, yie lorz mv buatc nyei muoz-ziux liuz, haaix nyungc ga'naaiv lorz mv buatc, haaix nyungc mangc buatc mbiouh mbiouh nyei m'zing gengh a'hneiv njang. Liuz tov fu'jueiv tengx lorz nyei muoz-ziux buatc daaih. Mbuo nyei maengc hnangv nor nyei. Naaiv ganh, ga'naaiv zungv lorz mv buatc oc. Yie nor nzunc baav zungv lorz mv buatc mbuo ga'naaiv mv maaih muoz-ziux naaic. Yesu naaic nyei waac naaic bun cing gorngv dorh nyei mienh naaic oix zuqc mangc duqv buatc cingx haih dorh. Se gorngv ganh zungv mangc mv buatc naaic mv haih tengx dorh. Naaiv mv daan gorngv bun taux zunh doz mienh oc. Mv zeiz gorngv bun taux zunh doz mienh, bun taux zoux die zoux maa nyei mienh, bun taux mbuo mouz laanh mienh yiem mbuo nyei maengc. Zeiz nyei lorqc, zunh doz mienh oc, meih ganh mv hiuv duqv meih hnangv naaiv njaaux. Meih mv yiemc Ging-Sou meih mv hiuv duqv. Meih ganh mv dorh daaih longc yiem maengc, meih hnangv naaiv mbuox mienh zoux. Naaiv naaiv gorngv taux naaiv, naaiv mbuo mangc taux mbuo ganh fu'jueiv duqv nyei oc. Zorqv mbuo ganh mv zoux, aqc duqv gorngv mbuo mbuox mbuo nyei dorn zoux oc. Zeiz hnangv. O dorn aac, hnangv loz-hnoi mienh gorngv nor, meih oix zuqc muangx nyei waac oc, dorn aac. Meih oix zuqc muangx yie waac, meih zoux dongh yie gorngv nyei waac, mv baac mv duqv zoux ei yie zoux nyei, mv zeiz oc. Naaiv naaic dorh nyei jauv yiem naaiv Ging-Sou naaiv oc, ganh m'zing maengh hnangv dorh m'zing maengh mienh naaic, mv zeiz gorngv meih zoux dongh yie gorngv nyei, mv baac meih zoux dongh yie zoux nyei, weic zuqc yie dorh jienv meih. Zinh ndaangc maaih dauh hungh ninh gorngv, mbuo oix mingh ndaangc oix dorh mbuo nyei hmuangv doic mingh naaic, mbuo zuqc yangh jauv caaiv jienv zaux-mbiec oc. Mbuo buatc nyei wuov zinh ndaangc mbuo deic-bung wuov, zinh ndaangc deic-bung naaic se mv maaih ciment oc, caaiv nie hnangv, wuom-bamc ndorngh oc. Mbuo caaiv mbuo nyei zaux daaih maaih jienv mbuo nyei zaux-mbiec yiem jienv wuov oc, fai zaux-mienv nyei ga'ndiev. Mbuo caaiv jienv wuov liuz nor, heuc mbuo nyei fu'jueiv caaiv norm dorngx caux jienv. Naaic eix leiz naaic hnangv nor nyei, ninh gorngv taux naaic hnangv nor. Naaiv Faa^li^si mienh oc, mbuo buatc taux ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih oc, Yesu lengc jeiv gorngv taux ninh mbuo oc, se gorngv ninh mbuo ganh zungv gan. Faa^li^si mienh ninh mbuo ganh zungv gan oc, meih hnangv naaiv gorngv heuc wuov deix muangx nyei mienh gan. Meih ganh m'zing maengh oc, meih hnangv naaiv dorh ninh mbuo. Naaiv camv, mbuo maaih haaix dauh gan m'zing maengh mienh dorh jauv nyei fai oc? Mv oix lorqc. Haaix dauh gan dorh ninh mbuo mangc duqv buatc nyei mienh hnangv. Se gorngv mbuo zorqv ndiangx ganx oc, da'nyeic nyungc ninh gorngv, se gorngv mbuo zorqv ndiangx ganx daaih, yie nor hnangv yie gorngv nor, yiem jienv mbuo m'zing naaiv naaic fangx naaic kuh jatv nyei oc, mv baac naaiv naaic eix leiz hnangv nor, mienh jiex jauv oc, mborqv mbiauh, nziaaux hlo gorngv buonc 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 mingh oc. Liuz mienh mbiauh nqaauv oc, dongh ninh mborqv nyei mbiauh wuov, mbiauh nqaauv ndaix bieqc mienh m'zing mingh oc. Liuz buatc wuov dauh mienh jaa nuiv jaa mun, m'zing zanc siqv nyei mun gorngv, fungc nyiemv jienv nuiv weic zuqc mbiauh nqaauv naaic laic gorngv gaatv m'zing mun gorngv, jaa nuiv jaa nuiv, meih jiex jauv oc, meih buatc mienh hnangv nor zoux meih korv-lienh gorx. Meih gorngv, O, yie oix tengx meih, pan daaih meih nor la'fapv cuotv meih m'zing. Mv baac meih ganh oc, maaih nqanx domh ndiangx ganx torngv jienv. Liuz meih hnangv naaiv gorngv mbuox ninh gorngv, Yie tengx meih baan oc, meih mingh mv zaaic, meih mingh mv taux weic zuqc maaih ndiangx hnangv nor torngv jienv meih nyei m'zing. Naaiv naaic mbuo ganh oix zuqc zorqv guai ndiangx ganx mingh oc. Zorqv guai ndiangx ganx mingh, liuz cingx daaih oc, haih tengx mienh baan la'fapv. Njaaux taux mbuo nyei maengc oc, mbuo tengx mienh, mbuo zorc mbuo ganh nyei maengc. Naaiv hnangv nor njaaux taux mbuo mouz laanh mienh ih hnoi oc. Yesu naaic nyei waac hnangv nor. Liuz ih hnoi yie bun mbuo mangc taux oc, buo nyungc. Da'yietv nyungc oc, m'zing maengh nyei mienh. Yie bun mbuo mangc taux m'zing maengh nyei mienh oc, ninh mbuo mangc mv buatc. Naaiv nor gengh mv haih dorh mienh aqv. M'zing maengh mienh dorh m'zing maengh mienh ndortv kuotv ziangx oc. Yesu gorngv m'zing maengh mienh haih ken m'zing maengh mienh nyei fai? Hnangv naaic i dauh zungv ndortv kuotv mv zeiz? Zeiz nyei oc. M'zing maengh mienh mv haih dorh m'zing maengh mienh, i dauh zungv ndortv kuotv aqv. Naaiv jienv nyei mbuo jiu-baang mbuo gorngv, mbuo mv zeiz longc haaix nyungc dorh. Mbuo zuqc longc Tin-Hungh waac. Yie laengz zingh gorngv Tin-Hungh weic zuqc ninh nyei waac oc. A'ndorm yie gorngv yie gengh maaih hnyouv laengz zingh Tin-Hungh nyei zoux haaix nyungc oc. Se gorngv mv maaih Tin-Hungh waac naaic, yie zoux die nyei mienh naaic, mv daan gorngv jiu-baang hnangv, zoux die mienh yie mv hiuv duqv hnangv naaiv zoux. Oc, zuotc haaix dauh oc, zuotc mienh nyei domh mienh fai zuotc buatc wuov buatc nyei jauv fai lungh ndiev fai oc, mienh zoux dorngc mbuo yaac zoux jienv dorngc aqv. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo nyei m'zing mbuo haih mangc buatc Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh waac gorngv heuc zoux die mienh hnangv nor dorh. Ninh mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac nor, wuov nzunc hnoi mbuo haih mangc duqv buatc Tin-Hungh, mbuo m'zing njang haih dorh, wuov nzunc mbuo haih dorh duqv horpc. Mv zeiz nor mbuo zoux dorngc, zinh ndaangc mbuo buatc mbuo die zoux dorngc, mbuo yaac zoux dorngc. Buatc mbuo zinh ndaangc mbuo mienh gorngv zuangv zaangc nor oc. Naaic mv zeiz zuangv zaangc oc, mv maaih haaix dauh zuangv zaangc. Mbuo nziaamv-fei zuangv zaangc nduqc nyungc oc. Yietc zungv naaic benx zuotc zaangc nyei jauv oc. Mbuo buatc mienh zoux liuz nyungc zeiv oc, mbuo buatc mbuo nyei die zinh ndaangc faix coc oc, mbuo yiem mbuo deic-bung caux mienh gorngv horc nqaeqv dangh ninh mbuo auv fai oc, nor buatc ninh mbuo auv sekv mi'aqv. Mbuo zoux doix mienh mbuo gorngv, Ov, hnangv nor hlo daaih nor, yie caux nyei auv oc, longc auv daaih Nyei auv gorngv haaix nyungc yie mv horpc nor, yie nqaeqv dangh ninh, daaih ninh sekv aqv oc. Zuotc jienv mingh daaih mienh gorngv, O, dauh hlopv naaic zuangv daic ninh die oc. Mv zeiz zuotc ninh die nyungc zoux. Mv baac naaic benx zuotc zaangc nyei jauv oc. Fangx naaic bun mbuo mangc taux nor nyei, mbuo mv haih bun, naaiv naaic ninh gorngv eix leiz naaic, m'zing maengh mienh mv haih dorh m'zing maengh mienh naaic, mbuo mv haih bun dongh mbuo mv maaih nyei nyei. Loz-hnoi mbuo mienh gorngv oc, loz-hnoi mbuo mienh waac gorngv naaic eix leiz naaic hnangv nor, mbuo ganh ngorc hnaangx nyei mienh naaic, mbuo mv haih bun hnaangx mienh nyanc. Mbuo ganh nyei wuom-kuotv nqaai mingh naaic oc, mbuo mv haih bun wuom mienh hopv. Eix leiz fangx naaic hnangv nor nyei, yiem mbuo nyei maengc naaic, m'zing maengh mienh naaic mangc mv buatc, mv haih dorh ganh, mv haih mbuox dongh mbuo ganh mangc mv buatc nyei nyei. M'zing maengh mienh mv haih gorngv mbuox mbuo gorngv, O, nzueic gorx, longx gorx. Hnangv yie gorngv nor, mbuo mv buatc jiex oc. Mv buatc jiex m'zing maengh nyei mienh gorngv niouv cingx daaih fai dorh jauv fai gorngv buatc ninh mbuo zoux haaix nyungc dongh nongc m'zing nyei gong. Yiem naaiv jienv bun mbuo, mv maaih m'zing nor zungv aqc gorx bun mbuo mv fungc aqv. Hnangv yie gorngv nor, maaih dauh janx-doic ninh naaic gaax yie, se gorngv meih nyei m'normh haih ndung, meih m'zing haih maengh, meih mbietc haih seix, mv haih maaih mueiz, naaic haih nziaauc nyei. Ninh nor haaix nyungc meih ginv nor, yie gorngv, m'normh muangx haiz naaic mv benx haaix nyungc oc, hiuv duqv aqc gorx bun mbuo. Yie nor mbietc mv haih seix mv mueiz, mv baac mv benx haaix nyungc, zorqv m'zing mangc mv buatc gauh kouv jiex. Yie gorngv mbuox ninh, nor norm m'zing hnangv. Yie gorngv eix leiz bun mbuo mangc taux m'zing naaic gengh jienv haic. Gorngv bun mbuo mangc taux m'zing maengh mienh naaic, mv haih zoux ziex nyungc nyei oc. Cie mv haih niouv, mv haih zoux ziex nyungc. Mv baac hnangv yie gorngv nor, mbuo maaih ziex dauh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo maengh taux ziex nyungc dongh mbuo horpc buatc nyei. Corc mbuo zingx bun mbuo nor, maaih ziex nyungc naaic mbuo mangc mv buatc nyei yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo mv haih dorh. Mbuo oix zuqc mangc duqv buatc cingx haih dorh mienh oc. Mv gunv gorngv mbuo mbuox jauv mienh fai oc, mv gunv gorngv ninh mbuo mv m'zing zieqv nzaangc, mv baac ninh mbuo haih jangx duqv deix, ninh mbuo m'zing mangc duqv buatc, ninh mbuo corc haih zoux nyei. Naaiv zoux lai-hnaangx aqv, fih hnangv nyei oc. Mbuo buatc jiex m'zing maengh mienh zouv lai-hnaangx nyei. Zinh ndaangc ninh mbuo gorngv haih deix lorqc, goiv dorh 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 deix daaih goiv caeng haaix lorqc, goiv huo huo jienv mingh oc. Yiem mbuo deic-bung nor huo duqv nyei oc, douz buov buoz ziangx oc. Yiem mbuo deic-bung naaic mbuo mv hiuv duqv haaix zanc zuoqc fai mv zuoqc, mbuo goiv zoux naaic. M'zing maengh mienh naaic gengh aqc nyei, nyei liemh lai-hnaangx zungv aqc duqv zoux. Sienx Tin-Hungh nyei mienh yaac fih hnangv nyei oc. Se gorngv mbuo ganh oc zungv mangc mv buatc, zungv mv hiuv duqv hnangv nor, naaic mbuo haih dorh. Weic naaiv zorqv mbuo zoux sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, zoux die nyei mienh, mbuo zuqc mangc duqv buatc, se haih dorh mbuo hmuangv doic. Zoux maa nyei mienh, zoux fu'jueiv mienh, zoux ganh buonv-deic maengc nyei mienh. Naaiv yie hnangv yie gorngv nor, mbuo hnangv haaix mbuox mienh yangh dongh mbuo ganh mangc mv buatc jauv yangh oc. Maaih mienh gorngv hnangv yie gorngv nor, mbuox fu'jueiv, mbuo zoux dongh yie gorngv nyei, mv baac mv duqv zoux dongh yie zoux nyei oc. Mv baac yie gorngv mbuox mbuo, mbuo nyei fu'jueiv naaic mbuo zoux nyei gorngv gauh mbui deix mbuo gorngv nyei. Mbuo zoux nyei naaic gorngv gauh mbui deix mbuo gorngv nyei oc. So naaic mv zuqc gorngv taux gorngv yie mbuox nyei fu'jueiv oc, hnangv yie gorngv nor, meih mv haih gorngv mbuox fu'jueiv gorngv mv duqv hopv diuv oc, meih biauv duqv yiem buangv deix diuv. Naaic hnangv nor nyei, naaic waac-fangx ndongc naaiv hungh hec bun mbuo mangc aqv. Naaiv meih zoux die mienh meih hnangv nor gorngv mbuox fu'jueiv mv duqv zoux hnangv nor, meih ganh zungv hnangv nor naaic. Naaiv naaic eix leiz naaic fangx naaic bun mbuo mangc taux naaiv m'zing maengh mienh mv haih dorh m'zing maengh mienh. Mienh maaih hnangv yie gorngv nor, mv daan hnangv, naaiv se m'zing maengh mienh dorh m'zing maengh mienh hnangv nor oc. Ganh hnangv yie gorngv nor, ganh zungv mv hiuv duqv. Mv baac liuz mv oix hiuv duqv oc. Yie gorngv taux yiem naaiv baamh gen naaiv maaih biei setv mienh wuov, ninh mbuo mv hiuv duqv nyei mienh, mv baac mv hiuv duqv ninh mbuo mv hiuv duqv, yaac mv oix hiuv duqv. Liuz wuov zanc ninh mbuo mv haih yienc oc. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv haih hnangv nor. Weic naaiv sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc hlo yiem Tin-Hungh, hlo yiem sienx fim, jaa hlo jienv mingh. Ging-Sou ninh gorngv zorqv mbuo doqc Bide Sou, da'nyeic Bide Sou nor, jaa, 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 jaa hiuv duqv Tin-Hungh, jaa maaih sienx fim, jaa hnamv Tin-Hungh, jaa gan longx Tin-Hungh. Sienx Tin-Hungh mienh aeqv, zuqc hnangv nor jaa jienv mingh. M'zing maengh mienh aeqv, zorqv mbuo heuc ninh mbuo m'zing maengh mienh dorh jauv nyei mienh oc, zaih daaih nziouv zanc oc, daaih i dauh ndortv ziangx kuotv aqv. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo, zinh ndaangc yie faix oc, yie mv gaengh sienx Tin-Hungh oc, sienx zienh. Liuz maaih dauh mienh m'zing maengh mienh wuov oc, ninh gorngv ninh daaih tengx mbuo zoux mienv nor, haaix zanc heuc ninh dorh mingh oc, liuz korv-lienh ninh nyei oc, ninh daaih maan jienv yie mbuo dauh dorh mingh zoux mienv nor. Liuz maan jienv mingh liuz mv baac yie gorngv mbuox mbuo oc, zinh ndaangc gorngv nzoc taux Meiv Guoqv deic-bung daaih, weic zuqc zinh ndaangc naaic ninh hnyouv ndaauv nyei bun taux yie mbuo, yie mbuo zaangc zienh nyei mienh. Mv baac liuz nqa'haav yie sienx Tin-Hungh daaih, yie gorngv nda'haav yietc nzunc oc, yie zuqc mingh taux ninh biauv, mv gunv ninh haaix ndau baac yie zuqc lorz buatc ninh yietc nzunc daaih gorngv mbuox ninh Tin-Hungh jauv. Yie gengh lorz buatc yietc nzunc daaih caux ninh gorngv mbuox ninh Tin-Hungh jauv oc. Ninh gorngv, Naaic maaih mienh gorngv camv nyei mbuox nyei lorqc. Mv baac mv sienx oc. Hnangv yie gorngv nor, zinh ndaangc mbuo mv gaengh maaih GPS nyei ziangh hoc mbuo naaic mienh, mienh dorh mbuo oc. Mv baac Tin-Hungh nyei waac naaic zoux dorh jauv. Corc mbuo mv bun Tin-Hungh waac zoux dorh jauv oc, zoux njang zoux dang dorh mbuo nor, mbuo naaic hnangv m'zing maengh nyei mienh mbuo hnangv nor dorh. Yie gorngv nyei eix leiz hnangv nor, mbuo oix dorh mbuo nyei hmuangv doic, oix dorh jiu-baang doic oc, oix zuqc longc Tin-Hungh waac zoux dang zoux njang dorh jauv, zoux GPS oc. Corc mbuo dorh Tin-Hungh waac daaih dorh nor, jiu-baang Ging-Sou nyei waac hnangv nor gorngv, mbuo sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc hnangv nor ziangh, oix zuqc hnangv nor zoux. Naaic nyei gong gorngv mbuox mbuo hnangv nor, Tin-Hungh nyei waac hnangv nor. Mbuo zoux die zoux maa nyei mienh oc, mbuo mbuox mbuo hmuangv doic hnangv nor, Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv, mbuo zuqc hnangv nor ziangh, mbuo zuqc hnangv nor zoux. Mbuox meih auv, mbuox meih nqox oc, Tin-Hungh waac hnangv nor gorngv, mbuo zuqc hnangv nor ginv. Naaic hnangv nor nyei. Mv zeiz gorngv mbuo ganh hnamv mangc gaax, cuotv mbuo za'eix daaih mangc gaax mbuo zuqc hnangv nor zoux. Sienx Tin-Hungh mienh naaic, nyungc-nyungc mbuo zoux nyei naaic, za'eix fai nyungc-nyungc mbuo ginv nyei naaic, oix zuqc tong taux, oix zuqc saax taux yiem Tin-Hungh waac oc, filter taux yiem Tin-Hungh waac. Mbuo zuqc hnangv nor, fih hnangv nyei, zuqc buatc hnangv nor nyei. Naaic jienv nyei mbuo oc, mbuo nyei m'zing mangc duqv buatc naaic weic zuqc Tin-Hungh waac. Mv baac se gorngv mbuo zoux nyei sic naaic mv ei Tin-Hungh waac naaic, hnangv m'zing maengh mienh nor, mbuo oix dorh haaix nor, o, mangc gaax mbuo haaix nor zoux. Nyungc-nyungc mbuo zoux yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo ginv fai mbuo zoux naaic, Tin-Hungh nyei waac maaih nyungc gorngv taux mbuox mbuo nyei eix leiz naaic hnangv nor. Corc mbuo zaah Ging-Sou mienh, mbuo doqc Ging-Sou mienh, maaih nyungc ninh gorngv taux mbuox mbuo nyei, oix zuqc hnangv nor zoux, oix zuqc hnangv nor ziangh. Mbuo laanh laanh mienh hnangv yie gorngv nor, maaih dorngc yiem mbuo nyei maengc oc. Maaih dorngc yiem mbuo nyei maengc weic zuqc mbuo benx m'zing maengh nyei mienh. Niouv cie mienh oc, mbuo haiz jiex janx gorngv aqv, maaih norm dorngx heuc blind spot nor, mbuo haiz jiex aqv, mangc mv buatc nor. Mv hiuv duqv mbuo, yie ziex nzunc cie zong jaax mi'aqv weic norm dorngx oc. Nzunc baav lueic aqv. Niouv jienv cie maaih buo norm gingx oc, zeiz hnangv. Maaih i norm yiem ga'hlen, maaih norm yiem naaiv ndaangc oc. Liuz wuov zuqc hnoi yie niouv jienv yie mangc naaiv yaac mv buatc maaih, mangc i bung yaac mv buatc maaih oc. Lueic mv njang zuqc guinh jaang oc. Niouv jienv mingh, zatv jienv signal yietv mingh haih mbui gorx baen daaih yiem naaiv oc. Weic zuqc maaih dauh zungv yiem jienv norm dorngx fatv gorx, norm gingx yaac ziux mv cuotv, norm gingx yaac ziux mv cuotv, norm gingx yaac ziux mv cuotv. Janx nyei waac heuc blind spot nor, mbuo hiuv duqv nyei oc. Se daaih janx gorngv niouv cie nor, mbuo zuqc mv gunv mbuo mangc i norm mangc liuz, mbuo zuqc guinh mbuo jaang weic zuqc maaih dauh mienh ninh nqorngv gengh mbaih jienv nqa'haav nqaang mbuo mienh zueiz cie dorngx aqv. Niouv cie zungv maaih naaiv nyungc dorngx oc. Mbuo mouz laanh mienh maaih naaiv norm dorngx yiem mbuo nyei maengc. Mbuo nyei m'zing oc, mangc maiv buatc. Cuotv liuz mbuo guinh fai cuotv liuz mbuo mangc taux tong taux Tin-Hungh nyei waac, cuotv liuz mienh gorngv mbuox mbuo oc, mbuo qiemx zuqc mangc nyungc-nyungc tong taux Tin-Hungh nyei waac. Yie gorngv eix leiz naaic hnangv nor. Mbuo buangh zuqc sic mbuo gorngv Ziouv nyei waac hnangv nor gorngv oc, naaic hnangv nor nyei. Mv zeiz gorngv naaic gaax meih auv za'eix hnangv nor, meih nqox za'eix hnangv nor, nyei die nyei maa mbuo za'eix hnangv nor, nyei fu'jueiv za'eix hnangv nor, mbuo hnamv daaih hnangv nor caangh laangh oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic da'yietv jiex nyungc caangh laangh taux naaic Tin-Hungh nyei waac. Yie sienx gorngv hnangv nor oc, weic zuqc Ziouv nyei waac zoux mbuo nyei dang, zoux mbuo nyei njang. Mv zeiz nor daaih hnangv m'zing maengh mienh nor. Sorng mbuo mv naaic mienh taux Tin-Hungh nyei waac nor, mbuo naaic gaax mienh za'eix nor, daaih hnangv m'zing maengh mienh dorh m'zing maengh mienh nor. Ziex nzunc naaic hnangv nor, za'eix naaic hnangv nor mbuo mangc taux. Weic zuqc ninh mbuo ganh zungv hiuv, mv baac ninh mbuo mv oix ndaam gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv, ninh mbuo gorngv mbuox mbuo zoux za'eix daaih dorngc fih hnangv nyei. Nda'hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, maaih ziex nyungc. Nda'hnangv mbuo buatc Meiv-Guoqv deic-bung nor, zoux waaic sic, zoux nduov sic wuov, mbuo mangc taux hnangv mangc maengc nor. Mv deix mienh gorngv ninh mbuo tengx meih mangc meih buoz oc, liuz hiuv duqv gorngv meih maaiz haaix nyungc haaix nyungc duqv leiz, zuqc hnangv nor zoux nor. Yie gorngv se gorngv meih ganh haih hiuv duqv hoz nqaang nyei jauv naaic, meih hnangv nor zuqc zoux nyungc gong oc, meih ganh hiuv duqv mienh nyei. Haih maaih, haih doqc Tin-Hungh waac mienh hnangv hnangv nor naaic oc. Mv baac mv doqc Tin-Hungh waac mienh, o, dauh mienh naaic gorngv da'gengh zeiz gorngv niaa, gorngv 100 nzunc dorngc mv baac gorngv nyungc zuqc nor daaih zeiz mi'aqv oc. Liuz ninh mbuo maengc naaic ninh mbuo muangx dauh mienh gorngv waac jauv hnangv nor. Mv baac ninh mbuo mv muangx taux Tin-Hungh waac oc. Liuz m'zing maengh mienh dorh ninh mbuo i dauh ndortv kuotv ziangx aqv oc. Yie gorngv, yie buatc maaih deix mienh ndaamv muonz naaiv se mbuo bueix njormh mbuo mangc TV gorngv, meih oix zuqc maaiz nyungc maaiz nyungc maaiz nyungc nor, duqv maaiz hnangv mienh maaiz ndouv zinh wuov. Mbuo buatc hiuv duqv ndouv zinh naaic benx zuiz oc, maaiz lekc naaic benx zuiz oc, mbuo hiuv duqv naaic nyei. Yie ganh daaih naaiv jiu-baang mienh sienx Tin-Hungh mienh maiv maaih dauh cai taux naaic oc, hnangv zeiz hnangv. Daaih yie gorngv taux naaic, hnangv mbuo maaiz lekc fai ndouv zinh fai deix naaic benx zuiz weic zuqc hnyouv, weic zuqc naaic benx mauv oc. Ging-Sou gorngv dongh nyungc mienh zungv duqv bieqc tin-dorngh guoqv nor, mbuo doqc Ging-Sou jiex hnangv. Mauv oc, mauv zinh mauv nyaanh oc, benx zaangc zienh nor gorngv, mv nyungc mienh mv duqv buatc tin-dorngh guoqv nor, ninh mbuo gorngv taux. So zorngv mbuo doqc taux da'yietv Ko^lin^to Sou 6 zaang, yie sienx dauh Tin-Hungh, mv buonv Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Mv baac mv hiuv duqv gorngv mbuo sienx nyei Tin-Hungh naaic ninh hnangv nor gorngv, mv baac mv dauh Tin-Hungh naaic ninh hnangv nor gorngv naaiv Ging-Sou. Liuz mbuo buatc taux naaic hnangv nor, liuz ndaamv muonz ndaamv seix ninh gorngv, o, zuqc maaiz naaiv maaiz wuov naaic, duqv daaih nyaanh mbu'ziex ziex zuqc loh zuqc loh zuqc naaiv nor. Ziangh norm deic-bung, nduov mbuo nyei ziangh norm deic-bung oc, maaiz nzengc, mbuo haiz taux oc. Mbuo mangc gaax mbuo muangx haaix dauh oc, m'zing maengh mienh nduov m'zing maengh mienh, m'zing maengh mienh dorh m'zing maengh mienh oc. Naaiv mbuo mangc taux hnangv naaic, jiex daaih mv nzunc mv lauh naaiv oc, mbuo buatc taux maaih mienh longc 30,000 nyaanh maaiz oix hingh duqv taux naaic, weic zuqc ninh mbuo hnyouv mauv oc. Naaic ninh mbuo mv buatc taux Ging-Sou njaaux nyei, mv baac mbuo sienx Ging-Sou, Ging-Sou ninh gorngv taux mauv zinh mauv nyaanh benx orqv nyei gorn oc. Mv daan hnangv ninh gorngv taux gorngv zoux nyungc mienh oc, mbuo corc mbuo mangc taux Ging-Sou gorngv dongh mv buatc tin-dorngh guoqv nyei mienh, mv duqv bieqc tin-dorngh guoqv nyei mienh, naaiv benx yietc nyungc zuiz oc. Mv baac yiem mbuo deic-bung gorngv sienx Tin-Hungh mienh mv baac maaiz duqv nyei haah. Maaih dauh gux nor ninh buatc yie oc, ninh mv hiuv duqv yie haaix dauh oc, mv baac jiex maiv gaax gux oc, baac ninh loc buatc yie, ninh gorngv, Hei, meih mv maaiz gaax, seix mangc gaax maah. Yie gorngv yie sienx Tin-Hungh mienh hnangv naaiv gorngv hnangv, buatc ninh hmien siqv nyei, mienh hnangv yie buangh zuqc ninh yiem horqc dorngh oc. Yie gorngv eix leiz bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor, se gorngv mbuo mv maaih naaiv naaic da'hnangv Ging-Sou ninh gorngv taux nor, se gorngv mbuo m'zing maengh, mbuo hnangv ken m'zing maengh mienh, mbuo mv maaih Tin-Hungh waac zoux dang zoux njang dorh mbuo nyei maengc naaic, mbuo hnangv naaiv mbuox mienh. Ih zanc naaiv nduqc nyungc yie haih gorngv mbuox mbuo naaic, weic zuqc Ziouv nyei waac gorngv hnangv Tin-Loz douc waac mienh nyei, yiem loz-ngaengc waac gorngv Ging-Sou hnangv nor gorngv. Corc Ging-Sou hnangv nor gorngv naaic, yie gorngv nyei waac mv maaih jaax-zinh bun mbuo oc. Mbuo mv zuqc muangx taux naaic yie gorngv nyei waac, yie nyei za'eix, yie nyei opinion fai naaic mv maaih jaax-zinh bun mbuo, mbuo mv zuqc muangx. Mv baac yie gorngv, se gorngv mbuo buatc taux Ging-Sou waac hnangv nor gorngv oc, yie gorngv doix-diuc Tin-Hungh hnangv nor gorngv, mbuo gorngv, Eix, zeiz naaic Tin-Hungh waac. Ninh mbuo ei Tin-Hungh waac oc, naaic hnangv nor hnangv, weic zuqc yie naaic benx douc Tin-Hungh nyei waac nyei mienh. Mv zeiz douc daaih bun mbuo oix muangx nyei. Mv baac oix bun mbuo hiuv duqv. Yie gorngv naaiv bun mbuo gengh zaah mangc Ging-Sou oc. Hnangv nor mbuo naaic gaax gorngv, O, hnangv nor ndouv naaic, hnangv nor dorngx. Yie gorngv mbuox mbuo, mbuo doqc Ging-Sou mbuo buatc nor, dongh naaiv nyungc zuiz dongh mv duqv buatc tin-dorngh nyei guoqv, dongh naaiv nyungc zuiz mienh mv duqv bieqc tin-dorngh guoqv mienh nor, mbuo mangc oc, naaic benx yietc nyungc yiem naaic. Mv baac maaih deix mienh mv oix hiuv duqv taux, mv oix hnamv taux oc. O, hnangv nor zoux naaic daaih duqv deix mv bei. Naaiv yie gorngv mbuox mbuo naaic, yie mv hiuv duqv haaix dauh maaiz, yie sienx gorngv yie mbuo jiu-baang mienh mv maaih haaix dauh nor zoux lorqc. Mv baac Ging-Sou ninh hnangv nor njaaux taux mbuo nyei, yie oix bun mbuo hiuv duqv taux dauh Tin-Hungh. Mv zeiz nor mbuo mingh taux zueiz jienv muangx mienh zunh nor, mbuo gorngv, Mv norm jiu-baang mienh oc. Yie gorngv mbuo, Mv norm jiu-baang mienh hnangv nor gorngv, yie oix bun mbuo mangc taux, mbuo mangc gaax Ging-Sou gengh hnangv nor gorngv nyei fai. Mv zeiz nor mbuo muangx m'zing maengh mienh dorh mbuo m'zing maengh mienh i dauh zungv ndortv kuotv nor. Jienv nyei bun mbuo da'yietv nyungc m'zing maengh mienh, da'nyeic nyungc oc, m'zing maaih ndiangx-gaanx nyei mienh. M'zing maaih ndiangx-gaanx nyei mienh oc, Yesu naaic gaax, Meih weic haaix diuc buatc meih nyei gorx-youz nyei m'zing maaih la'fapv, yaac maiv hnamv taux ganh nyei m'zing maaih ndiangx-gaanx? Lugaa Sou 6 zaang 41 oc. Naaiv laanh m'zing maengh nyei mienh aqv, hnangv gorngv ninh m'zing maengh nzengc, mv baac ninh maaih ndiangx-gaanx hlo gorx yiem ninh m'zing. Maaih ndiangx-gaanx hlo gorx yiem m'zing oc. La'fapv naaic faix nyei bieqc m'zing mingh zoux bun mbuo kouv nyei oc. La'fapv naaic zuiz aqv. Mv dien zuiz zuqc taux mbuo nyei maengc, mv dien bingv zuqc taux mbuo nyei maengc oc. Mv baac mv dien bingv yiem njuov zoux juov waaic nzengc oc. Naaiv fih hnangv nyei, mv dien zuiz yiem mbuo nyei maengc mv baac hoic gorx mbuo oc. Mv baac mbuo maaih domh zuiz, maaih ndiangx-gaanx yiem mbuo nyei maengc oc. Mbuo hnangv naaiv gorngv tengx mienh zorc mienh nyei la'fapv fai gorngv meih faix-fiuv sic zuiz oc, yie tengx dangh meih. Maaih camv nyei oc, zoux domh zuiz oc, mbuo corc gomv jienv mbuo domh zuiz leiz gorngv mbuo tengx mienh dorn, zuiz dorn nyei mienh nyei sic. Yesu oix mbuo tengx mienh zorqv la'fapv nyei oc. Zeiz hnangv. Yesu gorngv mbuo zuqc laanh tengx laanh, gorx-youz ndorpc, mbuo zuqc daux gaux liuz mbuo zuqc mingh tengx ken mbuo jiez sin daaih oc. Mv baac Yesu oix mbuo tengx mienh zorqv la'fapv nyei, mv baac ninh oix mbuo ndaangc mbuo tengx mienh aah, oix mbuo mangc mbuo ganh oc, mangc gaax mbuo haih tengx duqv nyei fai. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Yie gorngv hnangv daaih mbuo nyei hmuangv doic nor, nyei sieqv hlo dauh ninh, ninh haaix zanc aah, daaih zuangv yie camv oc, yie gorngv liuz haaix nyungc mbuox ninh nor mv duqv oc. Gorngv liuz nor zuqc hnangv nor zoux nzengc aqv. Gorngv mbuox ninh hnangv hnoi hnangv hnoi yie zoux haaix nyungc, hnangv hnoi hnoi zoux haaix nyungc oc, ninh daaih zuqc ei jienv naaic hnangv nor zoux. Mv zeiz daaih ninh daaih faan meih gorngv, Hei, meih hnangv nor gorngv meih mv jangx duqv. Liuz nzunc meih gorngv mbuox yie, Corc meih hiuv duqv meih mv haih zoux mv mingh nor, mv duqv gorngv mbuox ninh oc. Gorngv nor daaih ninh nzuonx daaih bun meih jangx taux aqv. Dieh dauh ninh gorngv hnyouv ndaauv gorngv, O, ih zanc meih mv haih mv bei lorqc, dieh nzunc maah. Mv baac mv dauh sieqv hlo nor mv zeiz hnangv nor, da'hnangv yie nor, meih hnangv nor gorngv da'hnangv nor, yietc mouh setv hnangv nor. So wuov zuqc hnoi nor, yie njaaux taux gorngv yie haih gorngv nor, yie zoux jienv aqv. Mv zeiz nor mv duqv gorngv mbuox ninh. Naaiv naaic yietc nyungc hnangv nor, weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc yie haaix zanc gorngv mbuox nyei fu'jueiv oc, mbuo gorngv mbuo zoux oc, mbuo zoux aqv. Yie mv oix gorngv camv nzunc oc. Gorngv mbuo nzuonx daaih mbuo zoux naaiv, zoux naaiv, zoux naaiv. Mbuo hnangv nor gorngv mbuox nyei oc. Corc ninh mbuo mv zoux nor mbuo zungv maiv a'hneiv oc. Mbuo ganh nyei maengc nyei hnangv nor. Mbuo nyei fu'jueiv nor mbuo oix heuc ninh mbuo zoux ziex nyungc nyei oc, mv baac mbuo ganh mv zoux. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Yie gorngv taux nyungc zeiv doqc Ging-Sou. Naaiv yie mv zeiz gorngv taux mbuo oix gorngv mbuo nyei fu'jueiv mingh buoqc zaangc Tin-Hungh aqv. Maaih haaix dauh sienx Yesu nyei mienh oc, zoux domh mienh mienh mv oix fu'jueiv mingh gan longx Tin-Hungh. Maaih haaix dauh sienx Yesu nyei mienh mv oix fu'jueiv mingh lorz Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, ei Tin-Hungh waac, hoqc Tin-Hungh waac, gan longx Tin-Hungh, bun Tin-Hungh mbuo duqv njang-laangc yiem ninh mbuo maengc. Maaih haaix dauh mv oix? Mv maaih lorqc. Mv baac nor mbuo naaic gaax mbuo zoux domh mienh nyei mienh nyei oc, mbuo maaih nyungc hnyouv ngorc nyei fai, maaih nyungc hnyouv lorz nyei fai oc? Mv gunv gorngv mbuo ndongc haaix maaih hnyouv lorz, mbuo nyei fu'jueiv zungv haih ginv mv lorz nyei. Mv baac zorqv mbuo ganh mv lorz, mbuo hnangv nor mbuox ninh mbuo lorz. Naaiv naaic hnangv nor nyei. O, mingh cuotv oc, mingh cuotv maah, mingh cuotv maah. Mv baac zorqv mbuo buatc hnangv hnoi kungx nyei nor, mbuo mingh nyei. Hnangv jiex mbuo haiz daux gaux nor, kungx wuov hnoi nor mbuo mingh nyei lorqc, mv baac hnoi maaih ganh nyungc gauh jienv deix naaiv, nyei fu'jueiv buatc yie mingh zoux ganh nyungc gauh jienv mi'aqv. Mbuo fu'jueiv hnangv nor hnamv taux. Mbuo fu'jueiv gorngv, naaiv ninh kungx naaiv mingh nyei lorqc, mv baac buatc ganh nyungc gauh jienv deix oc, nor buatc ninh mingh dingh norm dorngx mi'aqv. Ninh mbuo fu'jueiv naaic ninh mbuo hnangv nor hnamv taux oc, ninh mbuo buatc taux hnangv nor, mbuo mv zuqc njaaux taux ninh mbuo, ninh mbuo buatc nyei. Weic naaiv yie gorngv mbuox nyei fu'jueiv oc, taux Sunday, taux Wednesday night naaic, mv gunv maaih haaix nyungc baac mbuo mv zoux naaic, mbuo daaih naaiv, weic bun mbuo hiuv duqv jienv oc. Yesu gorngv nyei waac-beiv naaic hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, yiem mbuo nyei maengc naaic, se gorngv mbuo oix tengx mienh baan la'fapv, oix tengx mbuo nyei fu'jueiv, tengx mbuo nyei hmuangv doic, tengx mbuo nyei auv, tengx mbuo nqox, mbuo mangc gaax mbuo nyei m'zing maaih ndiangx-gaanx nyei fai? Haaix nyungc ndiangx-gaanx yiem mbuo nyei maengc oc? Yie gorngv mbuox mbuo jiex daaih i muonz oc, yie bueix m'njormh. Jaax yie maengc gorngv mbuox, ziangh muonz haih m'njormh m'zing, m'zing nzang gorngv fungc aqv. Yietv m'njormh deix nor yietv hopv oc, yietv m'njormh yietv hopv nor nyie daaih mv haih bueix m'njormh. Liuz mv haih bueix m'njormh daaih aengx kouv oc, liuz nor wuov zanc hnyouv aengx mboqc gauh siepv deix oc. Liuz wuov zanc hnoi yie hnamv taux i nyungc hnangv oc. Haih hnamv ziex nyungc ziex nyungc aqv, haih daic fai nor. Liuz yie nor, yie hnamv taux naaic, yie jangx taux yie jiex daaih norm buoqc zaangc yie njaaux taux Yesu naaic gaax meih sienx fim nyei haaix? Ziouv aah, yie mbuo daic loh, ndortv wuom daic loh, meih mv corc fiem taux yie mbuo. Yie jiez gorn hnamv taux Tin-Hungh nyei en oc, Tin-Hungh hnangv nor goux mbuo, Tin-Hungh hnangv nor liuc leiz mbuo, Tin-Hungh hnangv nor, ninh nyei waac hnangv nor gorngv duqv mengh, mbuo jangx taux doqc jiex, mbuo njaaux taux nyei, mbuo gengh sienx nyei fai? Liuz bun yie hnamv taux yie gengh sienx Ziouv nyei waac nyei fai? Mbuo nyei maengc naaic gengh yiem Tin-Hungh nyei buoz-zaangc orn nyei fai? Mbuo sienx naaic nyei fai? Diemv diemv qiex yiem Tin-Hungh bun daaih nyei fai? Meih gengh sienx naaic nyei fai? Meih sienx gorngv Tin-Hungh goux jienv meih nyei fai? Yie gorngv nyei eix leiz naaic, nzunc baav mbuo haaix nor hnamv taux mbuo bueix njormh lungh muonz zanc naaic, bun mbuo examine, bun mbuo zaah taux, bun mbuo corngh taux mbuo nyei maengc oc. Liuz yie loc gorngv oc, yie gorngv, zoux haaix nyungc yie norm-norm buoqc zaangc daaih mbuox taux jiu-baang mienh oc. Yie hnamv taux naaic oc, weic zuqc haaix nyungc oc, weic zuqc yie gorngv daaih ziqv mienh fai? Hnangv naaiv yie zoux haaix nyungc naaiv guangc ziangh hoc hnangv nor? Mv zeiz lorqc. Weic naaiv yie hnamv taux gorngv se gorngv jiu-baang mienh maaih hnoi duqv caux yie yiem tin-dorngh oc, yie oix bun ninh mbuo maiv maaih dorngx gorngv gorngv, yie zungv mv haiz jiex Ging-Sou hnangv nor gorngv nyei, Ging-Sou maaih naaic nyei. Yie oix ninh mbuo gorngv oc, yie haiz jiex nyei, yie haiz ninh gorngv nyei, mv baac yie ganh ginv ei hnangv. Ninh mbuo zuqc hnangv nor ndaam-dorng. Ninh mv maaih dorngx gorngv naaiv ninh nzauh jienv gorngv daaih ziqv zuqc mienh fai gorngv daaih zuqc mienh, ninh maiv doic zunh Tin-Hungh waac, ninh gamh nziex gorx mienh, mv gamh nziex Tin-Hungh daaih, ninh gorngv ei mienh hnangv. Mv baac liuz yie jangx taux yie ganh oc, hnangv nor yie mbuox taux mbuo nor, yie ganh zuqc mangc gaax nyei m'zing maaih haaix nyungc ndiangx-gaanx fangx hnangv nor nyei. Yie mbuo buatc mbuo maaih ziex dauh maaih la'fapv yiem jienv mbuo m'zing oc, citv-citv nui. Ninh yie maaih ndiangx-gaanx torngv jienv ndaauv gorx zungv haih tengx mbuo baan fai ni? Liuz yie citv hnamv taux ziex nyungc nyei oc. Hnamv taux yie hnamv nyei jauv, dongh yie hnamv haaix nyungc dorngc Tin-Hungh, yie tov Tin-Hungh guangc nyei zuiz. Yie gorngv nyei sic dongh haaix nyungc gorngv daaih dorngc Tin-Hungh, tov Tin-Hungh guangc nyei zuiz. Yie zoux nyei sic se gorngv haih dorngc Tin-Hungh, tov Tin-Hungh guangc nyei zuiz. Yie longc ziangh hoc camv nyei bueix njormh i muonz oc, zaah taux yie ganh nyei maengc. Liuz hnamv taux naaiv oc, mbuo nyei maengc mv baac mbuo zaah taux zanc-zanc oc. Deix baav mbuo oix tengx gorx mbuo nyei fu'jueiv oc, zeiz hnangv. Buatc ninh mbuo mingh dorngc jauv, yangh dorngc jauv, mbuo oix tengx gorx ninh mbuo, mbuo oix tengx ninh mbuo baan la'fapv yiem ninh mbuo nyei maengc weic zuqc ninh mbuo zoux zuiz oc. Mv baac mbuo ganh nyei m'zing maaih ndiangx-gaanx hlo gorx, mbuo zungv haih mingh baan mv taux. Mbuo oix baan gorngv maaih ninh zungv bun mbuo baan, muangx mv muangx mbuo gorngv nyei waac. Hnangv nor mbuo zuqc gengh zorqv mbuo nyei guangc oc. A'hnoi yie maaih dauh doic naaiv daaih taux nyei biauv daaih nziaauc. Ninh gorngv ninh nyei youz oc, ninh maaih muoz-doic camv gorngv fungc aqv. Ninh gorngv ninh nyei youz mv sienx Tin-Hungh. Ninh ganh daaih mv sienx Tin-Hungh. Yietc biauv mienh daaih hnangv mbuo mienh gorngv sienx Tin-Hungh lorqc, mv baac ninh youz naaic ninh mangc daaih mv maaih biouv, mv maaih nyungc biouv, mangc daaih mv maaih nyungc gorngv sienx Tin-Hungh nyei jauv oc. Zoux sic naaic bun cing mv sienx Tin-Hungh. Ninh buatc ninh ganh hlang gorx, mv buatc taux ninh qiemx zuqc nyei sic. Mv maaih dorngx yiem aqv, lorz mv duqv dorngx yiem aqv. Ninh mv haih fungc zoux, caux ninh auv dorh ninh daaih caux jienv ninh mbuo yiem. Mv baac gorngv mbuox ninh youz, meih caux yie mbuo yiem nor, yie mbuo mingh buoqc zaangc, meih zuqc caux jienv yie mbuo mingh nduqc nyungc hnangv. Gorngv mbuox ninh youz, ninh gorngv hnamv jienv gorngv bun ninh buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv bun taux ninh youz. Ninh gorngv weic zuqc haaix nyungc, ninh gorngv mv baac ninh zuqc zaah mangc gaax ninh zoux nyei naaic maaih haaix nyungc ndiangx-gaanx torngv jienv. Bun ninh youz mangc taux gorngv sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor heuc yie yiem mbuo biauv oc, mv baac ninh mbuo daaih zoux daaih caux yie fih hnangv nyei oc. Hnangv naaic maaih haaix nyungc mbuox yie ninh oix muangx? Maaih eix leiz naaic se gorngv mbuo oix mbuo nyei fu'jueiv oc, mbuox taux Tin-Hungh nyei jauv, mbuo ganh zuqc ziangh ei jienv Tin-Hungh nyei jauv. Naaiv hnangv yie gorngv nor, mbuo buatc mienh maaih m'zing maaih ziex nyungc la'fapv oc. Zorqv mbuo mangc nor mbuo ganh naaic maaih la'fapv camv gorx. Naaiv naaic eix leiz naaic hnangv nor nyei. Mienh nyei zuiz naaic mbuo buatc hungh hec gorx. Mienh zoux naaiv, mienh zoux wuov naaic mbuo hungh hec gorx gorngv. Mv baac mbuo ganh nyei zuiz mbuo ganh nyiex jienv oc, mv baac zuiz yiem mbuo diqc daanx mbuo mv mangc taux. Weic naaiv mbuo gengh zuqc zaah taux mbuo ganh nyei maengc nyei. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo mv duqv dingc mienh nyei zuiz fai gorngv mv dungx la'guaih oc, mv hiuv duqv mv baac hnangv nor. Naaiv zeiz gorngv mienh zoux dorngc zuiz liuz mbuo mv gorngv taux zoux zuiz mv zeiz lorqc. Mv baac maaih eix leiz gorngv mbuo zungv mv hiuv duqv nzengc sic. Mbuo zuqc faix fim nyei mangc gaax mbuo gorngv nyei naaiv, mbuo gorngv daaih mbuo mangc daaih ninh mbuo, mangc piex ninh mbuo, fai mbuo gorngv daaih mbuo gengh oix tengx ninh mbuo, bun ninh mbuo haih nitv fatv Tin-Hungh. Hnangv yie gorngv nor, se gorngv mv zeiz maaih hnyouv oix mbuox mbuo taux Tin-Hungh nyei jauv, bun mbuo gan longx Tin-Hungh naaic, mv zuqc daaih naaiv gorngv mbuox mbuo oc, weic zuqc yie gorngv nyei naaic mv maaih jaax-zinh. Yie ganh nyei waac mv maaih jaax-zinh bun mbuo nyei. Maaih jaax-zinh nduqc nyungc naaic yie hiuv duqv oc, se Tin-Hungh nyei waac hnangv. Weic zuqc Tin-Hungh nyei waac naaic haih yienc nyei maengc, haih yienc mbuo nyei maengc fih hnangv nyei. Weic naaiv jienv gorngv bun mbuo Tin-Hungh nyei waac naaic hnangv nor, wuov nzunc hnoi nor, Yesu naaic gaax mbuo nyei m'zing, maengc nyei fai? Fai mbuo m'zing maaih nqanx ndiangx yiem mbuo m'zing? Hnangv yie gorngv nor, la'fapv naaic faix gorx. Mienh nyei la'fapv nyei naaic nzunc baav mbuo buatc mienh nyei zuiz faix gorx. Mv baac mbuo kungx oix gorngv taux hnangv mbuo baamh mienh oc, waac-huv, mbuo mienh waac gorngv waac-huv fai ni, fai gorngv mbuo nzamc taux mienh, buatc mienh zoux nyei sic fai fiuv sic mbuo oix gorngv gorx. Mv baac mbuo ganh nyei maengc maaih ziex nyungc waaic nyei sic camv gorx, mv baac mbuo mv oix zorqv guangc, mv oix bun Tin-Hungh goiv yienc. Mbuo ganh maaih jienv ndiangx-gaanx mv baac mbuo zungv mv buatc taux oc. Mv baac zuov taux mbuo mingh tengx mienh nor, mbuo se daaih baqv jienv mienh, mborng jienv mienh, mbuo se daaih buatc taux. Yiem mbuo maengc naaiv jienv nyei hnangv nor, ganh nyei maengc naaic maaih domh sic naaic mv haih tengx mienh dongh ninh mbuo maaih fai fiuv sic. Yie gorngv mbuox mbuo, hnangv loz-hnoi mienh gorngv nor, mbuo ganh jaang nqaatv mbuo mv haih bun wuom mienh hopv. Mbuo ganh ngorc hnaangx mbuo mv haih bun hnaangx mienh nyanc. Weic naaiv yie gorngv nyei eix leiz naaiv bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mouz laanh mbuo oix zuqc tengx mienh nyei lorqc. Mv baac tengx mbuo ganh oc. Mbuo ngorc hnaangx mbuo ganh nyanc ndaangc liuz tengx mienh. Bieqc ceix ndaix mbuo hiuv duqv oc, mbuo bieqc ceix ndaix mienh zueiz jienv naaiv, haaix dauh hiuv bieqc ceix ndaix nyei? Bieqc ceix ndaix mienh oc, Janx gorngv, se gorngv mbuo taux ceix ndaix dauh, ceix ndaix ndortv nor, mbuo zuqc hnangv nor zoux nor, yie daaih mv muangx benx ih zanc aqv. Ceix ndaix ndortv daaih daic nzengc aqv oc. Mv gunv maaih haih zoux mv zoux baac daaih daic nzengc aqv, liuz mv zuqc zoux naaic. Mv baac gorngv se gorngv cingx daaih ndortv nor oc, mbuo buatc norm ga'naaiv ndortv njiec daaih yiem mbuo nyei mba'zorng. Da'yietv oc, mbuo maaih fu'jueiv mienh mv dungx tengx mbuo fu'jueiv ndaangc, zorqv daaih buang jienv mbuo mba'zorng ndaangc. Liuz mbuo se aengx zorqv norm ga'naaiv mingh tengx mbuo fu'jueiv buang jienv mbuo mba'zorng tengx tauv qiex. Zorqv mbuo ndortv cingx daaih ndortv wuov koiv nor, zorqv norm don daaih hopv jienv nor, maiv haih mbiouh. Yie hnamv gorngv cingx daaih ndongc naaic hlang oc, ziepc cin nyei gu'nguaaic lungh naaic, ndortv njiec ga'ndiev ndau ndongc naaic seix naaic, maaih haaix dauh yietc liuz maiv haaix dauh ndortv njiec naaic, yie koiv naaic haih ziangh oc. Naaic muangx mv muangx, mv benx hnyouv daaih mv muangx nor. Yie hnangv nor zueiz jienv mv muangx oc, daaih zueiz jienv bun janx gorngv liuz baac mi'aqv. Mv baac eix leiz naaic hnangv nor oc. Ndaangc meih buang oc, ndaangc meih buang oc, buang meih nyei fu'jueiv, ndaangc meih tengx meih nyei mienh buang, oix zuqc buang meih ganh ndaangc bun meih haih tauv qiex daaih, liuz meih se haih tengx mienh buang. Naaiv naaic ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor. Mv dungx zoux beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor. Mv dungx zoux beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh. Yie gorngv hnangv nor, beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh aah, oix zuqc zorqv ganh nyei m'zing wuov nqanx ndiangx ndaangc, ziouc haih mangc duqv buatc zien tengx gorx-youz baan ninh mbuo nyei m'zing la'fapv. Lugaa Sou 6 zaang 42 yiemc. Mbuo mouz laanh mienh mbuo zingx yiem mbuo maengc nor, mbuo ganh aah maaih camv nyei mbuo benx beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh. Mbuo gorngv yietc nyungc, mbuo zoux yietc nyungc. Mbuo gorngv yietc nyungc, mbuo zoux yietc nyungc oc. Liuz mv daan hnangv oc, nzungc baav mbuo ganh zuqc zoux nyei, mv baac mbuo mienh mv duqv zoux oc. Naaiv hnangv nor, yie gorngv mbuox mbuo, mbuo nor mbuo maaih ziex dauh mbuo gem jienv mbuo ga'naaiv jauv oc, mv baac yie gorngv mbuox mbuo nyei maengc. Weic zuqc Tin-Hungh hiuv duqv nyei, meih mbuo zueiz jienv naaiv oc, yie zunh naaiv cuotv yie mv zoux hnangv nor, ninh mbuo daaih hiuv duqv nyei oc. Nzunc baav naaic yie gorngv yie mbuo biauv naaic maaih ziex nyungc ziex nyungc zuqc zoux oc. Yienv oc, mbuo nyanc baac hnaangx nor mbuo haiz maaih deix mienh jienh gorngv nyanc baac ga'mienh nzaaux ga'mienh jorm nyei oc. Yie gorngv mbuox fu'jueiv oc, ei, mbuo fu'jueiv hlo oc, mbuo nyanc baac mbuo nzaaux mbuo yienv oc, mv dungx dorh an jienv singh. Zeiz hnangv. Ninh nor, mv zeiz daaih ndui buangv nzengc oc, buo dauh fu'jueiv nyanc naaic ndui buangv nzengc. Nzunc baav oc, yie nyanc baac mienh mv baac mv oix muoqv buoz ndorn aac, nyanc mingh don don jienv singh oc. Yie jangx taux daaih naaiv mv haih gorngv mbuox nyei fu'jueiv nyanc ninh mv dungx an singh oc. Ninh nor wuov nzunc hnoi se gorngv yie nzaaux yie ganh nyei mi'aqv oc, buatc singh nzang nyei nzaaux lingc yie ganh nor, yie gorngv mbuox nyei fu'jueiv, ei, mbuo nyanc nzengc oc, buatc singh nzengc nyei mv dungx don oc. Mv zeiz gorngv, ei, mbuo nyanc nzengc, nyanc nzengc hnaangx mv duqv dorh mingh dorh yienv mingh don wuov singh gu'nyuoz oc. Maanc toix meih zoux die nyei mienh meih nyanc ndaangc jiex dauh corc dorh mingh don jienv wuov oc, mv baac mbuox ninh mbuo mv duqv don oc. Liuz meih fu'jueiv haih gorngv nor, ninh gorngv, nyei die zuqc don jienv mv baac gorngv heuc mienh zoux ganh nyungc. Naaiv faix fim sic oc, yie zoux nyei bun mbuo mangc taux liuz njaaux taux yie gorngv, o, yie zuqc faix fim nyei oc. Yie gorngv nyei caux yie zoux nyei zuqc doix-diuc nyei, mv duqv zoux beih zaqc hnyouv njuotv. Naaiv naaic maaih ziex nyungc lorqc, yiem faix fim nyei sic yie haih saauv taux mingh domh sic oc. Yiem mbuo maengc mbuo zoux daaih naaic benx taux hnangv nor nyei, oix tengx mienh baan gau la'fapc dorn naaic, mbuo nyei fu'jueiv oix tengx zorc gau, mienh mbuo nyei auv mbuo oix zorc gau, mbuo nyei nqox mbuo oix zorc gau, mv baac mbuo ganh nyei m'zing maaih ndiangx-gaanx ndaauv gau, baqv jienv mborng jienv, mbuo zungv haih tengx mienh zorc, mv baac mbuo mv buatc oc. Naaic hnangv nor nyei. Se gorngv mbuo zorqv nqoi ndiangx-gaanx nor, mbuo ziouc haih mangc duqv buatc. Mv daan gorngv haih mangc duqv buatc hnangv oc, mbuo haih tengx mienh. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Se gorngv mbuo gengh zorqv nqoi ndiangx-gaanx yiem mbuo m'zing oc, mbuo buatc taux tong taux Tin-Hungh waac nor, mbuo tengx mienh mv baac weic hnamv. Mv zeiz gorngv weic haaix nyungc oc. Mv zeiz gorngv yie gorngv mbuox meih naaiv seix gaax maah, faan donx meih oc. Mv baac weic mbuo hnamv daaih, meih mv duqv hnangv nor zoux oc, yie hnamv meih weic zuqc meih jangx meih hnangv nor gorngv wuov. Yie naaic taux mbuo, yie mv nangc butv baengc nyei mienh. Lauh lauh butv nzunc baengc hnangv oc, butv baengc naaiv kouv daic. Mv baac naaiv naaic mbuo butv nyei baengc mv baac kouv nyei lorqc, mv baac yie naaic mv nangc butv baengc oc, liuz nor butv nzunc naaic diev yaac mv duqv. Mv baac mbuo oix mingh ndie-sai oc, dongh zanc-zanc butv baengc nyei ndie-sai fai oc, mingh taux mbuo zungv nangc butv baengc, mv baac ninh butv baengc haih jiex mbuo nyei oc. Maaih deix mienh mangc m'zing oc, da'fatv gau, caux mbuo fatv gau liuz hopv zuqc mbuo oc. Maaih dauh janx ong nor ninh, yie wuov oc, ninh hopv zuqc lorqc. Yie gorngv, meih butv haa fai? Ninh gorngv, o, mv zeiz, yie maaih hnyouv wuov, maaih ninh, maaih tauv qiex nyei baengc. Ninh hnangv gorngv mbuox yie oc. Liuz yie gorngv leiz naaic, mbuo mv oix mingh ndie-sai se gorngv ninh butv baengc oc. Hnangv nor mbuo oix tov ninh tengx mbuo nyei fai oc? Mv dauh ndie-sai ninh ganh zungv mv goux ninh ganh. Ninh ganh mv goux ninh ganh oc, ninh nyanc haaix nyungc mv gunv, ninh zoux haaix nyungc mv gunv oc. Daaih haaix zanc maaih baengc, haaix zanc maaih ziex nyungc baengc. Ninh ganh gorngv ninh ndie-sai hiuv duqv nyungc ga'naaiv ninh nyanc ninh hopv nyei ga'naaiv bun ninh maaih baengc oc. Mv baac ninh ganh nyanc ninh ganh hopv hoic ninh ganh nyei. Mbuo oix longc dauh mienh zoux mbuo nyei ndie-sai nyei fai oc? Zoux haaix nyungc yie hnamv taux naaiv oc, weic zuqc yie zuqc lorz siang ndie-sai oc. Liuz nor yie zuqc mangc gaax haaix dauh ndie-sai dongh yie mingh taux mangc gaax ninh gengh goux ninh ganh nyei fai oc. Corc ninh ganh mv goux ninh ganh wangc siangx nyei oc. Naaiv ninh hnangv naaiv goux oc. Maaih dauh ndie-sai nor, mienh gorngv dauh ndie-sai naaiv yaauc lorqc. Nor mv baac doqc taux ninh maengc oc, ninh mingh taux hopv diuv dorngx mingh oc, liuz janx doix donx ninh. Ninh ganh maaih ziex nyungc kouv haic, gorngv naaic ninh ganh zungv haih goux ninh ganh oc. Naaic ninh hnangv nor haih mingh, naaic hnangv nor haih goux nyei maengc, gorngv mbuox yie zuqc wangc siangx oc. Naaic yie mv haih longc ninh zoux ndie-sai, goux nyei sin zaangc nyei jauv. Naaiv gorngv yie mv mingh lorz dongh ninh mbuo ganh oc, zoux ndie-sai mienh mv goux ninh mbuo ganh. Naaiv naaic hnangv nor nyei. M'zing maengh mv haih dorh m'zing maengh mienh. Oc, mbuo maaih ndiangx-gaanx mienh mv haih tengx dongh mienh baan la'fatv nyei mienh. So weic naaiv yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo hmuangv doic oc, jienv nyei mbuo gorngv taux, hnangv yie gorngv mbuox mbuo, jiex gorngv ndie-sai oc. Zorngv ndie-sai meih hiuv duqv oc, mv gunv gorngv meih buov haaix nyungc in naaic baac oc, In, mbuo mienh waac in baeqc, in jieqv fai in diuh fai oc, in diuh fai in mbiaatc oc, daaih dongh wuov joux waac fai in maeng fai oc. Mv gunv mbuo gorngv haaix nyungc in baeqc, in jieqv, in diuh, in maeng, in baeqc, fai mv gunv haaix nyungc in baac oc, fai hopv haaix nyungc baac, corc zoux ndie-sai mienh kauv hoqc nzengc nyungc taux sin nyei jauv oc, zeiz hnangv, mbuo hiuv duqv oc. Mv baac zoux ndie-sai mienh corc aengx zoux naaic nyei oc. Hnangv nor mbuo oix mingh lorz dauh ndie-sai daaih zorc mbuo baengc fai oc? Gorngv, o, meih gunv nyanc naaiv, gunv hopv naaiv, gunv buo naaiv, bun meih maaih cancer lorqc, mv baac gunv zoux maah. Nyungc ndie-sai naaic meih oix fai? Bun meih daic lorqc, mv baac gunv zoux maah. Mv maaih dauh oix oc. Mv baac se gorngv ndie-sai naaic wangc siangx, mbuo buatc ninh sorngx qaqv yaac maaih dauh doctor hnangv zanc geh ziex ping oc, gox nzengc, 80 hnyangx mv baac geh ziex ping mingh haaix dauh. Yie gorngv yie gox, dauh lov gox hnangv, zorqv yie gox nyei mienh yie longc dauh lov zoux oc. Weic zuqc ninh hiuv gox ninh ganh sin. Mbuo nyei maengc naaic mv baac hnangv nor oc. Zorqv mbuo oc, maaih ganh ndiangx yaac mv haih tengx mienh. Oix tengx mienh zorqv nqoi mbuo ganh ndiangx oc. Mangc liuz mbuo nyei maengc hnangv nor nyei. Liuz da'faam nyungc oc, m'zing njang nyei mienh. Mbuo benx dongh nyungc mienh oc, m'zing maengh nyei mienh oc, m'zing maengh, m'zing mbuov nyei mienh caux m'zing maaih ndiangx-ganx nyei mienh oc, ninh mbuo buatc oc, mv haih mangc mv buatc. Matv^taai Sou 11 zaang da'5 yiemc gorngv jienv mengh nyei oc. Ninh gorngv liuz wuov zanc hnoi borqv jienv mingh mv baac m'zing njang mienh hnangv nor mangc duqv buatc. Ninh gorngv ndiangx longx maiv ziangh maiv benx nyei biouv, mv benx nyei ndiangx maiv haih ziangh longx nyei biouv. Lugaa Sou da'6 zaang 43 taux 45 oc. Biouv buatc, biouv hiuv duqv ndiangx oc. Maaih leiz gorngv m'zing njang nyei. M'zing njang naaic mangc duqv buatc biouv oc. M'zing njang mienh mangc mv buatc biouv. Yiem mbuo maengc naaic biouv haaix benx haaix, yie gorngv nor, let's say mbuo zuangx biouv daaih yiem mbuo biauv oc, biouv benx fai mv benx mangc mv buatc lorqc. Ziangh fai mv ziangh lorqc mangc mv buatc lorqc. M'zing maengh mienh oc, ndiangx-ganx torngv jienv oc, mv haih zoux haaix nyungc lorqc. Mv baac zorqv m'zing njang nyei mienh oc, ninh mbuo mangc duqv buatc biouv, o, longx haic. M'zung biouv naaic gengh gaam gormx fungc aqv. Biouv-ndiangx longx ziouc cuotv biouv longx. M'zing njang nyei mienh mangc duqv buatc biouv, zieqv duqv ndiangx longx, zieqv duqv biouv longx. M'zing njang nyei mienh haih tengx mienh oc, zorqv la'fapv, haih tengx doic oc, haih tengx mienh oc. Yiem ninh mbuo maengc naaic, haiz gorngv mbuo nor, nyei dorn jiex daaih norm buoqc zaangc duqv 14 hnyangx. Ninh duqv 14 hnyangx oc, liuz yie fiev 14 nyungc. Yie fiev 14 nyungc daaih, die oix meih hnangv nor zoux. Maaih deix yie hiuv duqv lorqc, mbuo gox nzengc, mbuo zuov jienv mbuo dangx qiex nor, mbuo se daaih mbuox mbuo fu'jueiv gorngv mbuo nyei hnyouv oc. Mv baac yie mv oix hnangv nor, ga'sie yie mv hiuv duqv haaix zanc yie dangx qiex nyei. Liuz nor, yie oix fiev ndaangc. Liuz nor, ninh taux yietc norm hnyangx nyei ziangh hoc yie fiev jienv. Liuz 14 nyungc die oix meih oc, die nyei hnyouv bun taux dorn oc, yie fiev taux hnangv nor. Yietc nyungc oc, yie bun ninh nyei se hnangv nor, se gorngv ninh buatc oc, yie gorngv mbuox ninh, se gorngv meih buatc meih die zoux nyei haaix nyungc zuqc nyei, yie oix meih zuotc jienv zoux. Mv baac se gorngv meih buatc meih die zoux haaix nyungc dorngc oc, tov meih guangc nyei zuiz. Yie hnangv naaiv gorngv mbuox ninh. Naaiv yietc nyungc yie fiev taux 14 nyungc lorqc, mv baac yietc nyungc hnangv nor, se gorngv die zoux zuqc nyei, liuz dorh Ging-Sou daaih. Yie gorngv Baulo ninh gorngv, se gorngv mbuo zoux zuqc nyei deix, mbuo zuqc zuotc jienv zoux. Mienh zoux zuqc nyei, zuotc nyei, mbuo zuqc zuotc jienv zoux. Mv zuqc wuov deix oc, mbuo zuqc guangc nqoi. Yie hnangv naaiv gorngv, yiem ninh nyei hnyangx-jeiv oc, ninh buatc yie nyei maengc gengh camv haic oc, 14 hnyangx ninh duqv buatc nyei sic naaic. Maaih camv nyei ninh oix zuotc nyei, maaih ziex nyungc ninh oix zuotc nyei, maaih ziex nyungc naaic yie mv oix ninh zuotc yie. Yie hiuv duqv dongh haaix nyungc yie mv oix ninh zuotc deix, yie jaa gorngv heuc ninh mv duqv zuotc oc. Yietc nyungc yie mv oix ninh zuotc naaic, hnangv yie gorngv nor, maaih deix haaix nyungc mv horpc hnyouv fai nor, mbuo baamh mienh naaiv, mbuo gorngv mbuo qiex jiez siepv nor, yie mv oix ninh bun dongh nyungc benx nyungc hnangv yie nor. Yie njaaux ninh gorngv mbuo zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh, oix zuqc, you know, lorz Tin-Hungh ndaangc, oix zuqc jangx dongh deix Ging-Sou. Qiex jiez naaic mv maaih haaix nyungc tengx duqv longx nyei sic. Qiex jiez naaic orqv nyei sic cuotv hnangv. Cingx ninh njaaux taux deix Ging-Sou. Wuov zanc maaih ziex nzunc oc, ninh hnyouv suonc nyei hnangv yie oc. Ninh muoc mbuo cuotv ninh ziex nzunc, yie gorngv mbuox ninh, yiem mbuo deic-bung naaiv, meih muoc haaix cuotv duqv maah? Yie hnangv naaiv gorngv mbuox ninh oc. Ninh hnamv taux gorngv, yie zungv gorngv heuc ninh mv dungx hnangv naaiv zoux oc, heuc ninh suonc nyei bun ninh muoc mbuo. Loz-hnoi mbuo mienh mbuo buatc zoux gorx mienh mborqv ninh mbuo muoc la'haaix hnangv nor, gorngv mbuox ninh mv dungx hnangv naaiv zoux. Yie gorngv eix leiz bun mbuo hnangv nor, buatc biouv ziouc hiuv duqv ndiangx oc, haaix nyungc ndiangx. Mbuo nyei m'zing haih mangc duqv buatc nyei. Mbuo nyei naaic mbuo zieqv duqv nyei lorqc, m'zing njang naaic zieqv duqv nyei, longx nyei mv longx nyei naaic mbuo m'zing zieqv duqv nyei. Weic naaiv oc, mv gunv gorngv Tin-Hungh nyei waac mengh gorx, mbuo ginv ei fai mv ei naaic mbuo ganh ginv. Mv gunv gorngv mbuo zoux domh mienh mbuo njaaux ndongc haaix longx oc, haaix gorngv nor, fu'jueiv mv ginv naaic maaih nyei. Mv baac mbuo ganh zuqc njaaux longc nzuih, mbuo ganh zuqc njaaux longc maengc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Mbuo nyei maengc naaic njaaux gauh mbui jiex mbuo nyei nzuih oc. Zinh ndaangc mbuo laaic duqv gorngv, o, yie mv duqv kauv hoqc, yie haiz maaih gox baan domh mienh gorngv, yie mv duqv mingh kauv hoqc, mv haih njaaux haaix nyungc nyei fu'jueiv aqv. Mv baac mbuo ziangh mbuo nyei maengc naaic, longx jiex. Ih zanc naaic ninh mbuo kauv hoqc nyei mienh ninh mbuo zieqv duqv gorngv ninh mbuo jiu tong nyei jauv, nyungc-nyungc jauv naaic, meih njaaux yiem maengc, mv zeiz njaaux yiem nzuih. Naaiv hnangv nor nyei. Mv gunv hnangv yie gorngv nor, hnangv mbuo domh mienh nor, domh mienh njaaux haaix longx baac fu'jueiv ginv mv muangx yaac maaih nyei. Jiu-baang naaiv mv gunv zunh doz mienh njaaux ndongc haaix longx aqv, maaih nyei oc. Jiu-baang mienh mv ginv ei maaih nyei. Tin-Hungh naaic, nduqc nyungc naaic, mbuo tov Tin-Hungh oc, koi nqoi mbuo nyei m'zing daaih. Hnangv Yesu gorngv nor, tov Tin-Hungh koi nqoi mbuo m'zing daaih, Yesu daaih njoux mbuo I^saa^laa^en. Yesu ninh gorngv, weic bun m'zing maengh mienh haih mangc duqv buatc, weic dorh wuonx loh nyei mienh duqv cuotv daaih, yaac bungx zueiz jienv loz-hmuangx nyei mienh cuotv daaih. Maaih ziex dauh mbuo m'zing maengh maaih ganh ndiangx weic zuiz, weic zienh torngv jienv oc. Weic zuiz oc, weic zienh hoic mbuo. Mbuo tov Tin-Hungh bungx nqoi mbuo. Yesu ninh daaih, ninh gorngv mbuox I^saa^laa^en oc, yiem I^saa^yaa Sou 42 zaang da'cietv yiemc gorngv, Yesu daaih naaic bun m'zing maengh mienh mangc duqv buatc. Mbuo jangx duqv oc, wuov Yo^han nor tengx mienh ziouc wuom leiz wuonx jienv loh oc. Ninh wuonx jienv loh liuz, ninh wuov zanc hnoi ninh sai-gorx mbuo mingh naaic gaax Yesu se dongh haaix dauh nor. Yesu gorngv, meih nzuonx mingh mbuox oc. Nzuonx mbuox ninh gorngv, m'zing maengh mienh mangc duqv buatc. Zeiz oc, gengh zien m'zing maengh nyei mienh ninh muoqv ninh mbuo mangc duqv buatc oc. Mv baac Yesu gorngv naaic gauh ndo jiex dongh zien m'zing maengh nyei mienh mangc duqv buatc. Maaih deix oc, zeiz lorqc, ninh mbuo m'zing mangc duqv buatc nyei, mangc duqv buatc baamh gen nyei jauv oc, mv baac mangc mv buatc taux lingh wuonh nyei jauv, mangc mv buatc taux Tin-Hungh nyei jauv, ninh mbuo m'zing mangc maiv buatc. Qiemx zuqc Tin-Hungh koi nqoi ninh mbuo m'zing bun ninh mbuo haih mangc duqv buatc oc. M'zing mangc mv buatc oc, weic zuiz weic zienh. Mbuo zuqc wuonx jienv loh oc, zinh ndaangc mbuo nyei lingh wuonh, mbuo nyei maengc oc, zuqc wuonx jienv ziex nyungc. Mbuo tov Tin-Hungh oc, koi nqoi mbuo, tov Yesu tengx mbuo, koi nqoi mbuo nyei hnyouv, koi nqoi mbuo nyei m'zing, bun mbuo haih mangc duqv buatc. Naaiv jienv nyei, bun ninh nyei hnamv, ninh nyei en, ninh nyei korv-lienh liouc taux mbuo nyei maengc. Naaiv mbuo mv zuqc zuov jienv taux mbuo nzuonx seix oc, liuz mbuo hnamv taux naaiv deix jauv nyei, mbuo zoux nyei sic naaic, baamh mienh mbuo buatc oc, hnangv yie gorngv nor, mbuo mv duqv zanc-zanc buatc. Se gorngv mbuo lorz la'fapv yiem mienh nyei maengc naaiv zanc-zanc buatc maaih nyei. Mbuo buatc naaiv dauh mienh hnangv naaiv zoux, dauh mienh hnangv naaiv zoux, dauh mienh hnangv naaiv zoux. Yie gorngv maaih dauh mienh nor, yiem ninh mbuo hmuangv doic mbuo ganh lorz la'fapv mv dauh gux oc. Ninh gorngv ngopv gorqv, nqemh ninh nyei fun longc horngc naamh zeiv camv haic. Yie gorngv mbuox ninh, zeiv hnangv naaic mv zuqc benx sic haah. Zeiv hnangv lamh benx sic yiem hmuangv doic oc, nqemh ninh nyei fun longc qiemx haic. Yie hnamv zaqc yie gorngv, mbuo lorz la'fapv yiem doic, lorz la'fapv yiem maengc naaic, haaix dauh lorz duqv buatc oc? Mbuo bieqc mienh biauv mingh, mv gunv mienh biauv ndongc haaix nzengc gaax baac, mbuo ciepv dauh mienh gorqv, ciepv dauh haaix dauh njongc oc, mbuo buatc maaih la'fapv yiem wuov. Zorqv mbuo mangc taux mienh maengc nor, zuiz-mienh mv dunh yunh, ndongc haaix maaih nyungc mv zuqc nyei. Mv baac camv nyei oc, mbuo mv longc ziangh hoc mangc mbuo ganh oc, mbuo nyei ndiangx-gaanx yiem mbuo m'zing naaic haaix nyungc. Mbuo mv zuqc nzauh taux mienh maengc, nzauh taux mbuo ganh nyei maengc. Yie gorngv taux naaiv hnangv nor nyei. Jienv nyei mbuo nyei maengc hnangv nor, baamh mienh aqv, mbuo lorz la'fapv haaix zanc buatc nyei. Mienh haaix dauh nyei maengc maaih la'fapv nyei. Mv baac mbuo oix tengx mienh, oix zuqc bun Tin-Hungh nyei waac dorh mbuo, zoux njang zoux dang dorh mbuo. Mv daan hnangv, mbuo buatc mienh nyei zuiz oc, buatc mienh nyiex jienv zuiz, buatc mbuo nyei m'zing mangc duqv buatc mienh nyiex nyei zuiz lorqc, mv baac mbuo ganh nyiex nyei zuiz mbuo mangc duqv buatc nyei fai? Dangh mbuo nuqv nor, mbuo nuqv yietc norm mbu'ndoqv mienh, ziex norm mbu'ndoqv nuqv jienv mbuo ganh. Yie gorngv eix leiz naaiv oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaiv camv nyei mbuo nyei maengc naaic, zeiz lorqc, mbuo buatc mienh zoux dorngc, mbuo zuqc kuinx mienh, zuqc orn mienh hnyouv nyei. Mv baac mbuo yaac zuqc zaah gaax mbuo nyei hnyouv oc. Yie gorngv oc, weic Tin-Hungh nyei en hnangv. Nyungc-nyungc weic Tin-Hungh en hnangv. Yie hnangv gorngv taux naaiv, weic Tin-Hungh en naaic, mbuo mv zuqc yiem dongh mbuo yiem nyei hnangv. A'hnoi yie niouv jienv cie jiex dorh nyei dorn, mingh caux nyei dorn gorngv waac nziaauc. Niouv jienv cie jiex jauv mbiungc nzaeh nzaeh nyei seix gorqv, buatc maaih dauh jien-muangz lunx nor, ninh zueiz jienv wuov biauv oc, zueiz jienv nor huox ga'hlen. Hiuv duqv naaic ninh mv maaih biauv yiem nyei jien-muangz oc. Yie hiuv duqv daaih naaic mv hiuv duqv zoux haaix nyungc, mv baac buatc ninh mv maaih biauv, buatc ninh maaih jienv ninh suangx, maaih jienv ga'naaiv zueiz jienv ndenx-ndenx zueiz jienv ga'hlen. Liuz mbiungc liemh njiec ga'hlen fatv gorx, yie gorngv mbuox nyei dorn, Dorn aac, meih mangc gaax wuov oc. Naaic ginv nyei jauv oc mbuox ninh. Naaic maaih norm ziangh hoc mbuo mv hiuv duqv zoux haaix nyungc, mv baac maaih norm ziangh hoc naaic ninh ginv mv muangx ninh domh mienh. Ninh ginv mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Ninh ginv mv mbuoqc dongh mienh yiem ninh, yiem gu'nguaaic nyei dorngx, mv muangx authority oc. Yie mbuox nyei dorn gorngv mbuo nyei maengc naaic zuqc ginv. Mv maaih haaix dauh cuotv seix daaih gorngv, Meih hnoi yie oix hnangv nor. Mv baac yiem ninh mbuo maengc maaih norm ziangh hoc ninh mbuo ginv. Mv baac mbuo hnangv nor mangc taux naaic liuz mbuo korv-lienh nyei oc, liuz mbuo gorngv, Ov, sueih binc naaiv fai oc, naaic ninh ganh ginv fai oc. Maaih deix hnangv nor. Mv baac mbuo hnamv taux mbuo nyei maengc, yie hnamv taux liuz wuov zanc hnoi yie gorngv mbuox ninh oc, mbuo nyei maengc mv baac naaic cuotv liuz Tin-Hungh en hnangv. Yietc weic dangh hnangv oc, mbuo ganh yaac haih hnangv nor nyei. Hnangv mienh nzuonx seix nor, mv maaih yietc diemv qiex hnangv, mbuo yaac hnangv nor mi'aqv. Zoux weic Tin-Hungh nyei en nduqc nyungc hnangv. Yie bun mbuo mangc taux naaiv oc. Loz-hnoi mienh gorngv hnangv yie gorngv nor, ngorc hnaangx mienh. Ngorc hnaangx mienh mv haih bun hnaangx mienh nyanc, zeiz nyei oc. Ganh wuom-kuotv nqaai mv haih bun wuom mienh hopv. Ganh mv hiuv haaix nyungc oc, mv haih njaaux mienh. So yie mbuo nyei maengc naaic jienv nyei, mbuo zuqc hoqc hiuv, zuqc hoqc hiuv taux Tin-Hungh waac. Mbuo nyei m'zing maengh oc, mbuo zuqc bun Tin-Hungh waac zoux dang dorh mbuo. Naaiv jienv nyei, yiem mbuo buonv-deic maengc naaiv mbuo zuqc hoqc Tin-Hungh waac, zuqc doqc Tin-Hungh waac. Ganh mv haih zoux oc, naaic mbuo mv haih heuc mienh ei. Hnangv yie gorngv nor, yie mv hiuv duqv mbuo hnamv, mv baac hnangv yie gorngv jangx mbuox mbuo nor, zorqv ganh nyanc liuz hnaangx oc, yienv zoi block daaih wuov singh oc, mbuo hnangv nor gorngv mbuo fu'jueiv nzaaux dangh, mbuo zuqc nduov lunx oc. Hnangv mbuo maaih deix mienh jiez sin daaih lui-houx mingh taux ndau jaiv guangc jienv ndau fai oc. Yie gorngv mbuox yie mbuo, yie mbuo biauv mienh naaic lui-houx hopv nyei dorngx naaic an norm dorngx oc, haaix dauh jaiv an naaic. Mv baac se gorngv yie jiez sin daaih guaix jaiv guangc haaix ndau baac, haaix nyungc kuangx haaix ndau baac oc, haaix nyungc hnangv nor gorngv mbuox nyei fu'jueiv gorngv mv duqv guangc naaic. Yie gorngv mbuox nyei fu'jueiv oc, mbuo jiez sin daaih da'yietv nyungc mbuo zuqc nzipv mbuo nyei coux oc, nzipv mbuo suangx weic zuqc mbuo bueix hnangv siang nyei. Zorqv yie mbuo ganh mv nzipv, naaiv hnangv naaic mbuox ninh mbuo nzipv. Naaiv hnangv nor nyei. Jienv nyei oc, mbuo mbuox naaic, mbuo zoux naaic, ninh mbuo mangc jienv mbuo nyei. Liuz nor mbuo mv zuqc gorngv mbuox baac maaih deix mienh mingh bieqc taux jangx ninh mbuo coux naaic, jangx mienh mv bueix jiex nor, nzipv daaih longx-longx deix deix. Maaih deix mienh bieqc taux ninh mbuo biauv oc, ninh mbuo jiez sin daaih hnangv nor ngau bueix wuov, jiez sin daaih hnangv nor ngau bueix wuov. So, nzunc naaic, hnangv naaic, yie mv hiuv duqv mbuo oc, mv baac yie zoux nqox mienh naaic, zorqv yie buatc nyei auv hnangv nor ngau liuz, aengx gorngv mingh bueix daaih loz dorngx naaic, haiz bueix mv buangv hnyouv oc. Mv baac buatc dorngx siang gau nor, bieqc mingh nor hnangv jangx bueix siang nyei dorngx naaic haiz yaauc gau. Eix leiz naaic hnangv nor, yie gorngv eix leiz naaic, mbuo mv haih gorngv mbuox mbuo, mbuo mv haih mbuox mienh zoux, mbuo ganh mv zoux nyei. Eix leiz naaic hnangv nor, mbuo mangc taux. Yie gorngv nyei eix leiz naaic, maaih deix naaic yiem mbuo nyei maengc nor, maaih deix hnangv yie gorngv nor, mbuo mouz laanh mienh maaih ndiangx-ganx, mbuo mouz laanh mienh maaih la'fapv yiem mbuo m'zing. Mbuo tov Tin-Hungh nyei waac oc, tengx mbuo, zorc mbuo, you know, longc mbuo nyei maengc. Hnangv yie gorngv nor, maaih ziex nzunc hnangv yie gorngv nor, naaiv mv zeiz gorngv taux mbuo ganh hnangv lorqc. Yie nyei hnangv yie gorngv nor, nyei sic fai fiuv yie gorngv mbuox mbuo nyei oc. Yie sienx gorngv mbuo maaih ziex dauh yiem mbuo biauv, yiem mbuo hmuangv doic hnangv nor nyei, mienh mv hiuv duqv lorqc. Mv baac Tin-Hungh hiuv duqv nyei. Mbuo maaih haaix nyungc ndiangx-gaanx yiem mbuo m'zing naaic, Tin-Hungh hiuv duqv nyei. Zorqv guangc mbuo ndiangx-gaanx mingh weic mbuo haih tengx mienh, haih tengx mbuo hmuangv doic. Naaiv camv nyei oc, hnangv yie gorngv nor, maaih deix mbuo mienh, yie ndongc haaix orn mbuo gox baan oc, gorngv mbuox mbuo, gengh zuqc gorngv mbuox mbuo auv mbuo nqox hnamv doic. Weic zuqc maaih deix nzuonx seix oc, nor zungv maiv qangx gorngv. Liuz a'hmuangx yie haaix njormh yie doqc taux nor dorngx gorngv, yie naaiv baamh gen yietc doic hnangv naaiv gengh mv gaux gorngv fungc aqv. I hmuangv mienh aah, yietc doic hnangv gengh mv gaux gorx weic zuqc maaih hnamv daaih naaic ziangh hoc nangv gorx. Mv baac liuz yie hnangv gorngv mbuox meih, meih gorngv, yaac maaih hnamv nor yietc doic mv gaux gorx lorqc, mv maaih hnamv nor yietc doic nor gaux gorngv fungc aqv. So, ninh hnangv nor gorngv mbuox yie oc, liuz nor, yie gorngv hnangv nor nor mbuo zuqc maaih hnamv oc, liuz doic haiz mv gaux ziangh hoc jiex nangv gorngv fungc aqv. Ih jaax hnoi naaic hnangv yie gorngv nor, maaih mienh camv nyei, you know, zuqc njimv baqv jienv, zuqc la'fapv bieqc m'zing oc. Maaih njimv baqv, maaih la'fapv bieqc, oix mbuo tengx tiuv oc. Tengx tiuv ninh mbuo njimv, oix mbuo tengx baan ninh mbuo la'fapv, mv baac mbuo m'zing maaih ndiangx-gaanx daaih mbuo mv haih tengx. Tov Tin-Hungh bun mbuo zorqv nqoi ndiangx-gaanx, bun mbuo haih tengx ninh mbuo tiuv ninh mbuo njimv, baan ninh mbuo la'fapv. Weic zuqc haaix nyungc oc? Yiem naaiv ninh mbuo maaih ziex nyungc yiem ninh mbuo maengc, ninh mbuo hanc, ninh mbuo zoux nyei hnangv njimv nor baqv taux ninh mbuo nyei maengc. Liemh mv maaih haaix nyungc tengx ninh mbuo oc, bun ninh mbuo haih tengx tiuv. Mbuo nyei m'zing njang, m'zing mbuov daaih mangc mv buatc tengx mienh tiuv, mbuo ganh njimv mbuo zungv haih tiuv aqv, zoux gau baqv gau mbuo oc. Mbuo bieqc njimv lomc zuqc njimv baqv ziex nyungc. Weic naaiv tov Tin-Hungh bun mbuo oc, bun mbuo haih mangc duqv buatc. Mbuo mingh lorz hnangv ga'nor, lorz mienh tengx tiuv njimv nyei mienh aah, maiv haaix dauh lorz m'zing mbuov mienh oc, zeiz hnangv. Yie mv hiuv duqv mbuo mv baac nyei fun oc, nzuonx daaih kuh jatv gorngv fungc aqv. Ninh zaux oc, ninh zaux caaiv njimv daaih ndau-lov naaic yiem ninh mbuo deic-bung oc. Yiem wuov deic-bung naaic mv daaih hei deic-bung oc. Nzuonx daaih caaiv njimv baqv 20 diuh njimv deix dorngx ninh nyei zaux. Yie mbuo mv zeiz gorngv jaav oc. Naaiv nyei maa nyei die mbuo souv jienv wuov, nyei auv caux yie tiuv zoqc zoqc yietc mong lengh. 20 lengh dingh ninh gorngv ninh haaix dauh gorngv nyei zaux mun gorx yangh duqv jauv, yangh duqv jauv. Maaih hnoi yie zorqv daaih maaic gorngv, o, maaih ndau-lov naaiv gengh hnangv naaiv mbaaz duqv njimv naaic camv oc. Yie mbuo zorqv ninh daux daaih zueiz jienv, yie naaic daaih ninh daaih zuoqc yie mbuo, yie mbuo tiuv yietc mong lengh gengh zei ziex diuh njimv mangc ga'ndiev daaih buatc jieqv nzengc ninh zaux oc. Mv baac zoux hnyouv oc, nyei die gorngv ninh m'zing mbuov haic, haiz gorngv ninh zaux mun mv baac mangc mv buatc njimv. Fun gorngv zaux mun mv baac ninh m'zing mbuov mangc mv buatc njimv yaac mv mangc fatv. Oix zuqc maaih mienh haih mangc duqv buatc fatv, daaih se haih mangc duqv buatc ninh tengx tiuv, tiuv ninh, ninh zuoqc gorx, uncle, uncle. Haaix zanc buatc ba'yie ninh hneiv gorx, jangx zuqc yie tiuv ninh njimv. Yie gorngv maaih mienh oc, mbaaz zuqc njimv camv gorx yiem ninh mbuo maengc. Mbuo haiz mienh gorngv mun nyei, mv baac mbuo mv hiuv duqv hnangv haaix tengx ninh mbuo, zungv mv hiuv duqv caaiv zuqc njimv weic zuqc mbuo mangc mv buatc. Bun mbuo nyei maengc oc, bun Tin-Hungh zorqv guangc, bun mbuo mangc Tin-Hungh, dorh Tin-Hungh waac daaih zoux dang zoux njang, bun mbuo haih mangc duqv buatc, zorqv guangc ndiangx-gaanx mingh, mv dungx zoux beih zaqc hnyouv njuotv, zingx nyei bun taux Tin-Hungh, zingx nyei laanh bun laanh oc. Hnangv yie gorngv nor, mv gunv mbuo i hmuangv naaic, yie caux meih yie gorngv mbuox ninh oc, yiem tin-dorngh oc, haaix nyungc mbuo zoux naaic Tin-Hungh hiuv duqv nzengc aqv oc. Taux wuov hiuv duqv nzengc aqv. Naaic ih zanc yiem naaiv baamh gen mv zuqc bingx naaic longx jiex oc. Nyei maengc yie gengh zoux hnangv nor nyei, mv maaih haaix nyungc bingx. Taux naaic Tin-Hungh nza'hmien fai caux meih nza'hmien fai naaic mv maaih haaix nyungc. Yie haih gorngv duqv mbuox ninh hnangv nor, weic zuqc yie ganh nyei maengc hnangv nor. So mv maaih haaix nyungc zuqc gorngv, o, ninh oix zuqc hiuv duqv haaix nyungc daaih nzauh jienv ga'nziex. Mv maaih haaix nyungc lorqc. Nyei maengc hnangv nor nyei, yie oix hnangv nor. Wuov zuqc hnoi se haih tengx tiuv njimv oc. Naaiv jienv nyei bun mbuo oc. Mv gunv mbuo baan la'fapv fai maaih ndiangx-gaanx fai oc, m'zing maengh mienh fai, mbuo ganh hiuv duqv mbuo maaih haaix nyungc m'zing nyei oc. Mbuo ganh caux Tin-Hungh gorngv. Sienx Yesu nyei mienh haih gorngv oc, yie mv oix bun m'zing maengh mienh. Yie m'zing maengh mv baac yie mv oix bun mienh dorh yie. Yie maaih njimv fai maaih la'fapv fai mv baac mv oix mienh tengx baan, sueih binc mv deix morh linc yie, mbuo haih hnangv nor nyei lorqc. Fai mbuo gorngv, o, tov tengx yie oc. Lorz mienh daaih tengx yie baan la'fapv, lorz mienh daaih tengx yie tiuv njimv, lorz mienh daaih dorh jienv jauv bun yie haih mangc duqv buatc jauv yangh. Weic zuqc yie mangc mv buatc norm ziangh hoc, yie mau, yie mv henv. Maaih camv nyei oc, mbuo buatc hnangv nor. Tov Tin-Hungh bun mbuo mangc mbuo ganh nyei ndiangx-gaanx, mangc mbuo ganh nyei maengc, mv dungx zanc-zanc mangc mienh la'fapv. m'zing Ziouv maengc, oix daaih maiv haih buonv meih. Buoqc zaangc Tin-Hungh wuov deix fin-mienh, haaix diuc duqv hingh laaix jaax, kungx ninh mbuo haih mangc jienv meih zueiz jienv njang-laangc wuov norm domh mengh, yiem maanc muotc nyei gu'nguaaic. Yie kungx yiem hmuangx zoux domh zuiz-mienh, hnyouv cuotv maiv benx yietc deix. Yie hnangv haaix nor haih buatc Tin-Hungh, hnangv haaix yietc liuz yiem ninh wuov bung duqv buatc jangx ndongc naaiv nzueic. Yesu zoux jauv bun zuiz-mienh faaux, taux hnangv jiex wuov buoz-dingc. Yesu nyei nziaamv haih nzaaux maanc zuiz, Singx Lingh bun qaqv tengx yie daux gaux, zuiz-mienh cingx duqv faaux mingh. Hnangv naaic haih buatc njang-laangc nyei Ziouv, yiem gauh hlang jiex nyei dingc, yiem hmuangx nyei dorngx, orn nyei naamh nyouz, haih caux Tin-Hungh yietc liuz njien-youh, weic Yesu njoux zuiz-mienh. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv gengh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Dongh mbuo haiz nyei kuv fienx, tov Ziouv bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv ninh za'eix zoux. Dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Ninh daic weic mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih ziangh weic ninh. Ninh yaac oix mbuo caux ninh maaih jiu tong. Se gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc hnangv naaiv gorngv, sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc liuc leiz ging jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc ziangh, oix zuqc zoux kuv sic weic bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.